Hey, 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 ho. Hey, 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 ho. Pauta o te mea matua le lei ma le matagofie na wā. Auso e na nofo matasi ma holi holi. Pauta o te mea matua le lei ma le matagofie na wā. Auso e na nofo matasi ma holi holi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o so tatou atunuu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Lulu, 16 Novema 2022, ua faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o si o matou nuu, o si o tatou atunuu, aemaise foi o so matou ola. I le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua. I le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lama Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le uso, le mamalu o le Faafalepuluga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le motusa, talofa, talofa, talofa lava. E le faagaloina le faafeiloai faaaloalo i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele i Samoa, le Alii, le Tama a Aiga, le Tuiaana, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua, aemaise o tupu ma tamalii o le atunuu o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Le tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota, faafetai tele i la tou tapuai ma la tou tatalo e iu manuia ai faiva ma tiute o Samoa. Malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o feagai pea ma outou matua i aso uma. Le Afioga i le Usoalii ma le tapuaiga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, pea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, le tina matua ia Aolele Matapula, Trish Lemusu Muaululelei Leota ma le aiga, pea foi Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo le onosai ia te oe tina matua Telesia, alofa tele atu mo oe tina ma le nofo a alo. Pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeao Asovale. Pea foi le susuga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago, malo le tapuai ia te oe le tama. Siliua Vaasila, pea foi Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Tama matua ia Alofi Po Lepatuu ma le faletua ia Viena. Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao. Pea foi le tina ia Sofia Muipu. Tama ia Manualii Asofa Tauvao Rivo. Tama ia Pitone Tauvao Esekia, pea foi le mafuta mai Samoa le fetalaiga ia Taatiti Mokisiota, fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, tama matua ia Faanaea Upu o le Vavau Aii, ia ma le faletua ia Faamalu Aii, good morning. Pea foi Maria Akiau, morning Maria, ia manuia foi le aumau ai i ina i Dunedin, ia ona o nisi foi o tuatuagia faaleaiga ia te oe le uso. Pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga, Motu Elia, faatalofa foi i le Susuga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua, Seiuli Faleula Fatialofa, faapea foi le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Pule Lealofi, ia malo le soifua manuia i lau susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Faapea foi lau afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi, Ola Manu Usini ma le faletua, pea foi malama le atigaga matiai Pualau Faavela, le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Faafetai tele le agalelei mai lenei polokalame faamatagofieina pea o le polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia faafetai le taunuu mai le paso, faamanuia tele le Atua, faatutumu mea ua faagaogao ona o le lua agalelei mai i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Futi Ioane Mikaele faapea foi le tina ia Palepa Mulipola, Sione Seloti Ese Tupuola, faapea foi ia Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, uso ia Muafiti Ufiufi Finau. Good morning Livingstone Auelua, Piuiva Rebecca Selave Taituuga ma Maria S, le afioga i le faletua ia Julia Moli, malo le soifua manuia. Manu Sina Bert Joseph ma le group a Tama Amo, faamanuia le Atua i le feagai ai ma galuega faigata. Se anu ave sao loa le pulufaga ia Putin ua uma le mea. RJS, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu Tito. Susuga ia Toalima Pope, faapea foi le afioga ia Faiainoa Pope Morning Noa, Henry Otagavai, Atuala Maria Blacklock, le tina matua ia Silulu Elia, malo le soifua Silulu, faamanuia le Atua ia te oe le tina matua. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi, pea foi ia le tama matua ia Faigafa Misi Kay Eneliko, mafuta mai Niu Sila, Laupepa Niu Peleti, Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, pea foi le faatalofa faaaloalo i le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Pea foi Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, le fetalaiga ia Alofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, ia malo le onosai ia te oulua tina matutua. Toa Niko ma le faletua ia Folorina, Ala Krumatunka Afano Jaka, tina ia Maluloto Matagi, Kritel Matagi, tina ia Tiosa Faatonu Niumata, le uso ia Maumau Salafa, manuia lenei taeao galuega Maumau Salafa, tau i ai Leati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Toatele Viko, ia faapea foi le faletua ia Sauoo Viko, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, tina ia Tilesa Maka ma le aiga, tina ia Toa Mataio ma le aiga, good morning Toa, pea foi Sunrise Tower, afioga ia Toesulusulu Gaugataoa Maati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, pea foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia, ia ma le faletua lalelei ia Moananu, good morning. Pea foi Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Aitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning Diane. Pea foi Taua Amituanai Felisi ma le faletua ia Lisi Amituanai Felisi. Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, pea foi Taueetia Taafuasua ma le tausi, faafetai tele, pea foi Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, good morning Tapuai ma Pepa, Loto and Dofi Ioanes Tower, tina matua ia Eseta Tamala, afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Paauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, pea foi Ross Tuile Tufuga, afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, tina matua ia Sinao Le Vaiana, tina matua ia Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning Lemusu, pea foi ia Tapuai le Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina Luaipou Seumalae, pea foi le tama matua ia Malulupe ma le faletua, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, ia aemaise o paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le maua suafa i lenei taeao a o lo o mafuta mai. Ia malo lava le onosai ia te outou uma. Malo foi le tapuai mai i le tatou polokalame nei, la tou tapuaiga mamalu ia ma latou tatalo, ia e faigofie ai foi ma malolosi ai le aufaigaluega nei. Faafetai tele ia te outou paaga uma, aemaise la o i latou o e ita mai nei polokalame, fai nei polokalame ma o latou fili, ia o le fautuaga, vaai se isi polokalame e te matamata ai ma lou agasala fua i le va ma le Atua, i lou ita fua ia Toleafoa ma Ainuu, aemaise foi le ataata noa a le Telesa. Ia i luga o le api o foliga, faafetai i le mafuta mai foi nei taeao e ala i le tusitusi mai ma faamanuia ma le tapuaiga. Mata Faamoetauloa Selau. Good morning team Maleifua Mai Show ma ana blue heart e tolu e fa lagolagoina ai le HRPP. Faafetai tele Arieta, faafetai tele i te oe le uso, faafetai mo faamanuiaga. O Isapela Iese, faatalofa atu TK Waikato Kiora, faamanuia le Atua le auaunaga ma le alofa tele faalogologo atu ia ma ana Blue Heart, ia tapuaiga ma le tatalo, ia aua foi le lagolagoina o le tatou polokalame, ia aemaise lava o le lagolagoina o Papa Stui ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Fasi, FK, fasi kemogi, ia matuai fasi ua tele le kemogi, ua tuai lau fasi ua tele. Ua tuai tele lau fasi FK ua tele le kemogi, ua titifa i luga o le auala. Soifua laulelei i lau Afioga Toleafoa ma le tausala o le Maota, Ainuu Iliganoa faapea Mike ma Ataatanoa, faamanuia tele le Atua i le polokalame matagofie. God bless you all. Ia, maana blue heart ma le tatalo. Faafetai tele lava FK, faamanuia foi le Atua. Vao Sooleau Aviata Ajong, maana blue heart e tele, ia ma le tapuaiga e lagolagoina ai pea le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faalua Keaola, good morning uso, morning Tausala Ainuu ma le Susuga Toleafoa faapea Mike, aiga HRPP, alofa atu, manuia le aso i ni ona faafitauli, don't worry, take care, faafetai tele, tai mo fautuaga. Livingstone Auelua, good morning Maota o Viiga i lau Afioga Toleafoa ma le Tausala Ainuu, manuia le polokalame i lenei aso, God bless. Maana blue heart e tolu e lagolagoina ai le HRPP. Ia, Rosana Taalevai, good morning from New Zealand. Ia, faamanuia foi le Atua Rosa. Pea foi ia Su Lafaele, soifua manuia i lua afioga, maana blue heart ma le tausaga. Solo Sului, good morning. Tausala le Maota, Ainuu faapea Toleafoa, tatou aiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, aemaise le tatou aiga HRPP. Malo soifua manuia i lenei taeao matagofie mai le Alii, manuia le aso, faafetai tele lava Solo. Pea foi mo Kesita Lotonuu, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa, pea le tausala o le Maota, aemaise le inisinia ia Mike, matagofie viiga o le Atua, manuia le polokalame, God bless, ia maana blue heart, e lagolagoina ai pea le tatou HRPP. Joe Lui, taeao manuia le Maota Samoa, viiga o le Atua, faatalofa atu, manuia le polokalame, faafetai. Fetalaiga ia Asiata Tuimauga, faafetai tele. Maumau Salafa, soifua manuia tausala aulelei, manuia le polokalame i lenei taeao, lana tapuaiga, ia ma lona limatua ua fai luga e okay mea uma o lenei taeao, ia Maumau Salafa, ia aemaise foi le lagolagoina le Blue Heart. Queen Mate, Tuise, Queen Mate, faafetai tele lava, tau toe vaai atu lava lea ia Kuini. Talofa le Afioga i Nuu ma Toleafoa i lenei taeao matagofie, manuia le polokalame o feagai ai, ia manuia foi lou aso uso, pea foi ia Peletesite, Pelesite Tamasone, good morning Maota o Viiga, ia good morning. Pea foi tina matua ia Tuala, Maria Playclock, morning Tausala Ainuu faapea Tapaau Faasina, Susuga ia Mike faapea le ataata le Tesa, manuia le polokalame alofa atu, faafetai tele. Limu Fonoti, Fautualii, Fatualii, Talataina, malo soifua manuia i lau Afioga Toleafoa ma le tausala, alofa atu, faafetai tele, manuia foi lou aso. Foaga Tavita, soifua manuia, faafetai tele Foaga, faafetai foi le agalelei. And my best, Joshua Leau, faafetai mo le tapuaiga, viia le Atua. Peletesite Tamasone, morning Maota o Viiga, faafetai tele. Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mamao mai Alaska, good morning, maleifua mai, talofa, talofa lava i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea Mike, ia viia le Atua, nei taeao fou mai le Atua, ia viia pea lona alofa ma lona agalelei i lea aso ma lea aso, a ia faamanuia le Atua i le tatou polokalame matagofie i lenei taeao. Alofa atu foi i paaga uma, Maota, alofa atu foi ia Papa Stui, God bless, alofa tele atu, ia o le tapuaiga, talo, ia aemaise o Blue Heart e tele e lagolagoina ai le HRPP. Le tausi ia Feao Taito Swan, good morning uso, viia le Alii i lenei taeao fou, talofa atu i lua afioga Ainuu ma Toleafoa, Mike, ia faatasi le Atua ma oulua ma le polokalame i lenei taeao, God bless, ia ma ana tapuaiga e tele. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss, good morning. Faatalofa atu i lenei taeao i le polokalame, Toleafoa ma le tausala ainuu ma le Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua manuia, manuia tele polokalame i lenei taeao manuia, ana blue heart e tele e lagolagoina ai le tatou Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata Samoa. Faafetai. Sina Burton, faafetai, faatalofa atu le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia tele le polokalame, God bless, ma ana blue heart. Angela Masoe, taeao manuia i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, ma le atalii ia Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, ia e mafuta mai Melepone. Bessie Tuala, good morning. Good morning, talofa lava, watching from Manua, Manurereua, Auckland, New Zealand. Ia faafetai tele. Fred Tupai Une Pasi, Pasi. Soifua manuia i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala, pea mai, God bless, ia ma le tapuaiga, faafetai tele. Ia faapea foi ia Vaolele Fetuli, good morning, ma lana tapuaiga ma le tatalo. Ia faapea foi lagolagoina Blue Heart, tatou HRPP, faafetai tele lava Toleafoa, le matou autusitusi lea, fai o le feiloai mai foi i lenei taeao, faafetai tele ia te outou faafeiloai mai. Ia ae le tuua i lalo le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, o le faauluuluga o le aiga malosi, ia a o le fetalaiga foi i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga i le Tupailoa, o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo Toleafoa, malo le soifua manuia, malo foi le onosai ma le tautua atunuu. Ia, faamalo atu foi i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie ai nuu. Ua ese foi lenei taeao i le fiafia o le loto, ua ofu foi ofu mai Hawaii. Ioe. Vaai foi lenei ofu, ia, toe vaai ia tafina lea tifaga e pue i Hawaii. A, e mai ofu ia lanu mumu, ofu lanu la lea o tagata Hawaii. Faafetai atu lava i le Afioga ia Lilo, ia ma le faletua ia Baby Fred, ia le agalelei ma le agaalofa mai pea i le polokalame. O lau lava lena mea na mafaufau i lenei taeao atoa lava. Mafaufau i le fou o tatou mafuta i le Atua. Mafaufau i le agalelei, ainuu, le alofa ma le agalelei fetufaai o le fanau a le Atua. E faapena ona faaosofia ai pea i tatou, ia faamalosia le tatou mafutaga ma uso ma tuafafine a Keriso, ia aemaise lava tama ma tina matutua ua mafai ona tatou alafai mai i lenei taeao. Ia le matou vasega, ia ua lelei foi faatumulia le matou au tusitusi. Lea ua te iloa ua uma ona lau mai i ina le toatele o suafa o le matou au tusitusi. Ia ae o latou ia ua mafai ona tusitusi, aua e toatele o latou e le mafai ona tusitusi mai. Ia lea la ua i ai foi le susuga ia Revolution 14, Telesia Fuaivaa, Asovale Falavaau, ia faapea foi Tina Taiana, Felice Matavale po o Matavale faatasi mai luga o le matou au tusitusi. Faapea foi le susuga ia Tualima Pope ma le faletua, le afioga i le faletua ia Apulasi Mauala, ia faapea foi Sita Sione e fai ma sui o le toeaina i o i Lower Hutt i Niu Sila i lalo o Wellingtone, ia faapea foi ia Tiaseu Lauata, o le matou au tusitusi na ai nuu, ia faapea foi le susuga ia Faasolo Pili, Faamanuia mai ia Mike, fai mai ia Mike ia Tausamisa o mago manatua mai au i Niu Sila. Ia atonu o la e malamalama mai ia, ia si kama o Mike, ia faapena foi le tina matua ia Faamaluaii, faapena mai lana faatalofa tele lava mo le Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le maliu, maliu, Maliu mai Pautalo, ia good morning Tausala, faatoa vaai lava lea maliu i luga o le motuasega i luga. Faafetai lava maliu, maliu mai Pautalo, alofa tele atu i le toeaina. Faamalualii, ia Ti Uli Patea, fa good morning mai i luga o le matuasega po o le autusitusi. Ia faapea foi ia fetalaiga ia Fonoimoana Pelesauma o Lamoe. O le matou tusitusi na ma latou faatalofa, ia lea ua faamauina i luga o le matou vasega, ia e oo mai le faavavau o tumau pea le latou faatalofa, manaia tusiga o latou faatalofa, e aloaia ia foi i le faiga o le latou foi, o le agaga maualuga lena la Afena Ainuu, O le faatalofa o se vaega sili lea ona taua o se polokalame. Ia, o lea la faamauina i luga o le tatou mafutaga. Faafetai mo le avanoa. Malo Toleafoa, faafetai foi i le faletua ia Baby mo Ofu, mo Taofa. Ua ou manatua lea Toleafoa lau tilotilo foi i le, i le, i fualaau ia lanu mumu a. E i ai la le aiga e tolu fale e va ai matou fale i o i Samoa. Aiga la lena e i ai le latou aukemumu lena e oo loa i le aso, ou te manatua i aso ia o taoga a, aua pau lena e oo loa i le aso e faapea o oe lea o le a faiteu, ou laa loa i ou laa loa i le i le i le i le i le auki a le aiga aua e tele lava le auki a, fua mumu manaia le auki a le aiga. Laa loa i le auki a le aiga, e leai se faanoi, na ona alu atu lava i le tau i le auki a le aiga. E tilotilo mai loa le loomatua fai le ote a le loomatua mai. E te le iloa fai lou tina e toto se tou ote a. Ia o ote lava loa mo mea o matua, a la e iloa e na matua o le latou ote lava e o atu i ai le au faa... Ia ona ota sau loa lea, ia le vaai i le salutu foi lele po o fea po o le salulima, po o fea mea la e i ai, ia ta sau loa lea seisei mai, ia tui loa, ia faatu le fagu, ua manaia tele lea teu mo le aoga. Ia lea la ua toe faamanatu mai i le manaia o Taofu a. Momoli atu ai le faafetai tele lava i lau Afioga i le Faletua, agalelei mai pea le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faatutumu pea mea ua faagaogao, le gata foi te oe le faletua ma le aiga, ia faapea foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia lea foi na supply mai ai foi le sei matagofie lea ua sei foi i lenei taeao, ia aemaise foi nisi foi o laei, viia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou le tou agalelei mai ia maua ma Toleafoa. O lona uiga la ua fai lau sei e le o sau sei. Pe fai mea faapito ea Alaska. Na mo mea o faafafine. A mo mea o faafafine e fai sei. E le na o faafafine e fai sei. E fai foi sei a matou, matou itupa. Oe, oe ke fia faataitai fua oe sei o Laauli. Leai, o le mea lea na fai lau faamatalaga, o lea la tau tilotilo atu i le ata, i le ina ua le faamasinoga lea na fai i le le a fai le aso le aso Gafua. Lea la ou te mafaufau atu, lea ou te vaavaai atu foi lale i ta ofu leaga lea e lanu mumu a, a lea ou te mafaufau ua seasea toe ofu ni ofu lanu mumu. A tou musu loa tou ofu, ia aumai loa i i le Maota Viiga. Aumai nei i le Maota Viiga e faapaia atu ai le tou lanu mumu. Malo lava Baby Fredden ma lau alii, ia fotu pena le manu, Lilo, ia mo le agalelei ma le agaalofa, faamanuia tele lava le Atua i auala ua toesea foi le tamaoaiga, aemaise le mamao o le mea o lo o faapena ona faaula mai ai ma faaoloa mai ai le matagofie o le Atua i luga o le tatou polokalame. Ia faamanuia lava le Atua i lau Afioga aemaise foi le faletua ma le nofo a alo. O mea uma lava, ia, e le sili le le alofa ma le agalelei, e le sili le talia nai lo le foai. Foi le tina matua. Faapea foi le tina matua ia Fuga, a Seumalo, faafetai tele lava. E leai se oa po o se alio ia Toleafoa Mainiu ma le Maota o Samoa Viiga, faapea foi le atalii ia Mike, e taui atu ai le tou agalelei, o le faasofiaga o le Agaga Paia, ia faamanuia lava le Atua ia te outou ma outou aiga, e le taugofie le send mai, e le taugofie foi le ia, ia nei mea, ia, ae a outou silasila mai ua laei atu, o lena o le fua lena o le alofa o le, e leai lava se mea e le mafai i lalo o lenei lalolagi, mafai ona fai mea uma pe a ia i tatou le alofa o le Atua. Ua atagia le alofa, faafetai foi i e fai meaalofa mo Professor Afualo i seleni tou te aumaia, ia tatou pukalame e le taitai mafai ona fai ni tagisa foi nale, aisea? Leaga tatou te iloa o lo o tatou nonofo i atunuu faigata, faigata e totogi fale ma mea faapena, ia ae ona o le agaga lava ia, ia taua tele le agaga o le anamaia, ia pea foi le afioga i le Professor i le tatou mafutaga, ia le anamaia atu foi e tatou, e ui ina faigata le soifuaga nei, ia e ese le taua o lenei mea o le agamaia. A Ainuu. Ioe, e momoli foi le faafetai tele i le mafutaga a Melepone, HRPP Melepone, ia ona o le agalelei mai foi i lenei polokalame. Tai lava. Ae aua tou te popole, e leai lava se mea e tou te tau manatu mai ai fua i tou faaaliga e aumai lea, na ona fia faailoa mai lava, ia E leai se mea e te au manatu ai fua, ae faafetai tele le agalelei mai i lau Afioga i le Taitaifono, faapea foi le Failautusi ma le Teuoloa ma le maualuga o le mafutaga a le HRPP. Ia lea ua taunuu mai le tou maau, faafetai tele le agalelei, aemaise i latou uma o e agalelei mai pea i le faatupeina o lenei polokalame e ala i le loto fuatia ifo ma le agaga fia fai meaalofa. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Malie saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina, e leai se ario po o se aulo, ia ae o le tautua e ma te fia tautua ai ma logologo puialii le mamalu o le atunuu e ala i luga o le tatou polokalame, lea ua mafua ai le tou agalelei ona o Iesu Keriso lo tatou Alii. Faamanuia ma faatutumu e le Atua i ana auala eseese tamaoaiga ua tou faamaimau ona o maua. Lea foi ua mafuta mai Tai Matamua, faafetai. Faapea foi James H. Pernod, mafuta mai i Salt Lake City i Utah. Faapea foi ia Julie Leifi Faatanu, ana Blue Heart tele, lagolagoina ai pea le HRPP, Fono Iakopo, faafetai mo le faafeiloai mai. Faapea foi ia Faitau Faitauafi Atanoa, faafetai, faafetai lava. Julia Leifi, faatai, faafetai tele. Faapea foi Joyce Siliva, faafeiloai mai le tatou mafutaga. Iakopo Mariner, Falefatu, faafetai. Bill Weaver, faafetai tele. Faapea foi le faletua ia Faaumu Elive, ia Vaolele Fetuli, faafetai tele lava. Ia ae o le pese lea, ia Pea foi Paua Valelafi ma Sione Seulutiesi lea faatoa mafuta mai luga. Ia, a o le pese lea o le a saunia e le tatou inisinia ia Mike, e momoli atu ai foi alofaaga ma tatou faatalofa ai, ia aemaise foi tatou faalatalata atu i le Nofoalii o le Atua i lenei taeao matagofie, ia a o le i aumaia le tatou malu taeao pei ona masani ai. Mike. Iesu lenei ua ou sau, loto ua faanaunau, ia maumau oe e faavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu ou fanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani ma faufautua. Iesu e se i e toe pai mai. Iesu lenei ua oso, loto ua faanono, ia maumau oe e whakavavau. Tautai oe i lou olaga, Iesu au fanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani ma faufautua. Iesu e, te i e toe pai mai. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai i ai, lagiina i le aufaipese Katoliko mai Taufusi, Samoa, Iesu se i e toe pai tasi mai ia taita nei. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Tai lava, manaia tele le viiga o le Atua. Ioe. O se viiga foi e faapena, e le gata i le faamaualaloina foi o Lana Afioga i lenei taeao, ia a o se viiga foi e aumai ai foi ia i tatou se manatu, ia tatou wish pe tatou te moomoo pea e pai mai le Agaga Paia i tatou i lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Le agaga o lenei aso ainu tatou oo mai foi i le tatou vaega taua o le tatou polokalame ma tama ma tina matutua, ao sinasina foi i le atunuu, ia aemaise foi ia tupu ma ee o le atunuu, tatou mafuta i uso ma tufaafine ia Keriso, maua nai tatou avanoa tatou te fetufaai. Ua faafesina loa ma tatou talatalanoa pea i le tatou malu faaleagaga, ia o se feau taua foi mo i tatou uma lava, e le gata foi i le manatu o lo o faatūtū atu foi i totonu o si o tatou atunuu, ae mo tatou uma lava i atunuu o lo o tatou nonofo ai, e faapena ona lapatai pea ma molimauina pea ia i aso uma lava e tau lava ona tatou pipii i le tapasa po o le Afioga Paia i le Atua o lo o tautai mai ai le tatou sa, ia tatou faasusulu atu ai le la i e uma lava o latou fia maua se malamalamaaga. Ia tulaga ua tatou i ai nei i le aso 16 Novema le 2022, ua manatu ua i ai le ulutala o le a faaulutalaina ai foi le tatou faasoa faaleagaga, ia aemaise foi le malu taeao faaleagaga tama ma tina i lenei taeao, ua faaulutalaina faapenei, o le palasi a le faigamalo a Papelonia. O le palasi a le faigamalo a Papelonia, maua mai lea i le Tusi Faitau ia Ioane e 8, o lona fuaiupu e 42 e faagata mai i le 44. O lau atu ai lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, pe mafai ona e fofogaina faamolemole. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, Afai o lo outou Tama le Atua, po ua outou alofa mai ia te au, auā ua ou sau mai le Atua, ma ou sau i inei, auā foi ou te le i sau fua, a o Ia lava ua auina mai au. Se a le mea e le lagona ai e outou lau nei upu? Auā tou te le mafai ona faalogo i lau mataupu. O outou nai lo outou tamā le tiapolo, tou te fia faia foi mea e tuuinanau i ai lo outou tamā. O le fasioti tagata ia talu le amataga. E le tu lava ia i le upu moni, auā e le o i totonu lava ia te ia le upu moni. A tautala ia i le tala pepelo, o lana lava lea e tautala ai, auā o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. Faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia, faafetai tele lava ai Nuu. Ou te manatu po o le manatu aoao e faatūtū ai o le faigamalo a le FAST mai Iesu. O le faigamalo a le FAST mai Iesu. Manatu foi tamā ma tinā matua Samoa, le nuu o le Atua mafai ona faafofoga mai, e le o toe po lava se lilo iā outou faigamalo. Lagona le tulaga o i ai nei le faigamalo a le FAST mai Iesu. E le o toe fia faalogo le FAST i ni upu o le Tusi Paia. Na amata lava lenei faigamalo i le pepelo a Satiu, o le faatautoga i lalo o le faleie e soli faavae toe soli tulafono ae faaaoga pea. O le faaiuga e matua matautia le faavalevalea. E soli faavae toe soli tulafono, lea la ua oo atu i totonu o le e le maloloina lava le soliina o le tatou faavae ma le tele o tatou tulafono. E talepe atu lava e Satiu le isi itu o le faavae, ae talepe mai e le FAST le faavae i le isi foi itu. Soli mai e Satiu isi tulafono ae pisi atu foi le FAST e soli tulafono a le Atua. Ae a fesili atu ai i tagata ae tali mai e leai ni faavae po ni tulafono matou solia. Na o pepelo lava mea lea e fai mai nei e le FAST. Lea tatou te faatalitali lava ia Valasi ma lana komiti po o i ai ni mau, facts, e la, le latou komiti ua ala ai ona faatea Tuilaepa Lealailepule. Po o i ai ni latou molimau, ni mea latou te aumaia i luma o le atunuu e faamaonia mai ai le latou faateaina o Tuilaepa ma Lealailepule, po o le afioga foi i le Taitai Sili ia ma le hero foi i le tatou polokalame. Afai la ua outou le aumaia i le atunuu, o lona uiga tou te tala pepelo foi. Leai ni faamaoniaga ma ni toeaiga. Lea ua faatali le atunuu po o afea tou te aumaia ai ni faamaoniaga o ni mea na soli e Tuilaepa ma Lealailepule. Lea la e faatali pea tatou. E manatu la le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, ua outou le mafai ona fesagai ma le amiotonu a le Atua. Aua foi o lea ua to'i atu outou e faataunuu a outou folafolaga, ae ua le toe i ai ni pepelo o totoe i le lalolagi nei. Ua fiu e to'i atu outou, ua Ua leai nisi pepelo o totoe. Afai la ua le mafai ona faailoa mai i le atunuu ni amioga le taualoa a Tuilaepa ma Lealailepule, ia, faalogo lelei mai lava outou le FAST i a outou solitulafono nei i luma o le Atua ina ua outou pulea faamalosi Samoa. A le mafai ona toa maia tuuaiga ma faamaonia mai mea ia na outou uiga le taualoa lea tou te tuuaia ai Tuilaepa ma Lealailepule, ia faalogologo mai se i faamatala atu i le tou soliga o Tulafono e 10. O le Tulafono muamua pei ona outou silafia le Esoto e 26 fuaiupu e 3, Aua ne i e faia mo au ni atua ese i ou luma. O le agasala muamua lea a Satiu ma le FAST aua na outou taupulepule ma faufau e talepe le faavae, lea ua aveese le suafa o le Atua ae tuu i ai Satiu. Samoa e, o le silasila lena a le Atua ma le vaai faale-mataupu silisili o le toatele o faifeau, se i vagana ai faifeau a le FAST ma faifeau o le taitai o le EFKS. O Satiu o lo o pulea Samoa e le o le Atua. O le silasila i le tulaga lena i le agasala muamua lena, po o le Tulafono muamua lena, aua ne i e faia mo au ni atua ese i ou luma. O le tilotilo la o faifeau, faamataupu silisili i le vaega lea, ua pulea e Satiu le tatou atunuu. A o le tilotilo o faifeau, latou te lagolagoina le FAST faapea foi faifeau e taitaiina le Ekalesia EFKS, o Satiu o lo o pulea Samoa e le o le Atua. O se vaega muamua lena o le Tulafono lena ia tatou malamalama ai. Afai latou te le aumaia ia i tatou ia mea ua latou molia ai ia Tuilaepa ma Lealailepule, lea ua tatou faamanatu atu ia i latou Tulafono o lea latou te solia. O le Tulafono lona lua e maua mai le Esoto e 20, a lona fuaiupu e 6 e faagata mai. Fai mai, Aua e te fai mo oe se tupua ua tā, po o se faatusa lava o se mea. Aua e te fai mo oe se tupua ua tā, po o se faatusa lava o se mea. O le faatautoina lea na faia e le Palemene o le Maota Fono e tatau ona faia ai. Ae ua outou faia i lalo o le faleie, faatasi ma le tou avea o Brenda e fai ma ao o le Malo. O le lua lena. O le Tulafono 3 o le Esoto e 20 lona fuaiupu e 7, Aua e te taufua le suafa o le Alii lou Atua, auā e lē faasaoina e le Alii lē taufua lona suafa. Ua outou faaaogā le suafa o le Atua i le tou fua tou te lalafi ai, ae fai ai outou amioga faa-Satani o le pepelo, gaoi ma le faomea. O le Tulafono lona fa, o lo o taua ma le Esoto e 20, a lona fuaiupu e 8 faagata ma le 11, Ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. Sa outou faatinoina le faamasinoga i le aso Sapati, ma faia foi le tou road show i Savaii i le nuu o Professor Afualo. Ioe, matautia lena mea, tou soli le aso Sapati, e le gata e fai ai tou faamasinoga, ae fai ai foi ma tou road show, lea na tou o ai i o i le Ekalesia i Savaii, le Ekalesia e lotu ai le Afioga ia Professor Afualo. Talofa ia Professor. Soli e outou lena Tulafono sili ona matuia i luma o le Atua. O le Tulafono lona lima, Esoto e 20 lona fuaiupu 12, Ia e ava i lou tamā ma lou tinā. Ua outou talepeina ma faaleaga le tautigā o nai o tatou tuaa sa faamaopoopoina ma tusia le faavae o Samoa. O se mea sili lea ona tigā ia te i matou sa tiu ma Fiame ma Laauli ma le Fofoga Fetalai 94, Olo Afoa, Famuina, Tuala ma le FAST atoa, o lo outou faaleaogaina o malelega a nai o matou tuaa o lo o faatonutonu ai matou i le taimi nei ma le lumanai. Matautia. Matautia le tou soli Tulafono. O le Tulafono lona ono o maua mai le Esoto e 20, o lona fuaiupu e 13, Aua e te fasioti tagata. Laauli, toeitiiti lava maua le tagata lea na maliu ai si tama talavou i Vaitele. Toeitiiti lava, e le o toe mamao. E le o galo foi aiga le avesea faafuasei o latou tagata na maliliu i le Koviti lea na aumai e Fiame i totonu o si o tatou atunuu, ma e oo mai lava i le taimi nei e le i faatuese lava Fiame ma Valasi i le atunuu. Tautia foi lena Tulafono ua outou solia. Tulafono lona fitu, Esoto e 20 lona fuaiupu 14, Aua e te mulilua, po o aua e te faitaaga, Fiame ma Laauli ma le FAST, lea ua matua manino le atunuu i le mea na mafua ai ona outou mananao e pulea Samoa ina ia faamalieina ai a outou tuinanau faaletino i mea tau tupe ma faaaogasese tofiga ua ia te outou. O le Tulafono lona valu, maua mai le Esoto e 20 lona fuaiupu 15, Aua e te gaoi. Aua e te gaoi. O tupe maua mai i faaupuga suamalie ma le lalufaiva pepelo, faapea nofoa o le HRPP lea na gaoi mai e Satiu i ana faaiuga piopio lea na faia i le Faamasinoga o Talosaga o Apili. O le gaoi lena. O le Tulafono e 9, maua mai le Esoto e 20 lona fuaiupu 16, Aua e te molimau pepelo i le lua te tuaoi. Aua e te molimau pepelo i le lua te tuaoi. Na outou faailoa faalauaitele ua uma ona faatau e Tuilaepa fanua o Samoa i Saina. Ioe, na outou faalauiloa faalauaitele ua uma ona faatau e Tuilaepa fanua o Samoa i Saina. Na outou folafola le tai miliona tālā mo itumalo uma o Samoa. O fea o i ai nei? Afai lava o le taitai e pepelo, ia o lona uiga o lana vaega uma lava e pepelo. Tasi lena Tulafono sili ona matuia i luma o le Atua, Aua e te molimau pepelo i le lua te tuaoi. O le Tulafono lona iva lena, makilatila ai le faalauaiteleina ua outou fai mai o fanua o Samoa ua uma ona faatau e Tuilaepa ia Saiga. Ua outou kuva'i i Tuilaepa. A lea e fai mai le Tulafono lena, aua e te molimau pepelo. Lea foi ua toe folafola tou tai miliona tala i itumalo uma o Samoa, o fea ua i ai nei? Afai lava o le tou taitai e pepelo, lona uiga tou te pepelo uma lava. Tasi lena Tulafono. A o le Tulafono e 10, Esoto e 26 fuaiupu 17, aua e te manao i mea a le lua te tuaoi. Aua e te manao i mea a le lua te tuaoi. Aisea ua faatau ai e le Sui Palemia ia Tuala Ponifasio le ua pako a se tasi o tamaloa faipisinisi? Aisea? Aisea ua outou mananao ai i mea a Amerika, Niu Sila ma Ausetalia? Ua Samoa? Ua maoona tagata Samoa iā outou pepelo ma amio mataga. Pea lea, ia, lau Afioga Fiame ma le tou faigamalo, o le a la so outou faalogologo i ai i mea matautia na ua outou faia iā Samoa, e matua le fiafia ai lava le Atua. E le ni pepelo mea na ua outou faia? Oka. O outou gaioiga na ma mea na ua outou faatinoina e mulimulitai ia te outou i aso uma. O lo o faapena ona mulimuli pea na mea ia te outou, e le mafai ona toavesea. Ua outou faamaasiasi i Samoa i le Pasefika ma le lalolagi atoa. Lea ua iloa e le lalolagi le valea o CJ a Samoa ma loia o le Faamasinoga Maualuga. Ua outou faamaasiasi o si o tatou atunuu i le lalolagi atoa. Lea ua iloa e le lalolagi le valea o Satiu, tatou Faamasinoga Maualuga, Susuga ia Satiu po o le CJ, le CJ a Samoa, ma loia o le Faamasinoga Maualuga. Masalo na maualuga i le manatu o Satiu o le faigamalo o si ona tei o Fiame o se faigamalo uiga ese ma le matautia sona lelei, ma o le a tautaua ai foi mana ia. O se manatu na te talitonu o se manatu na sa iā Satiu. Ae talofa iā Nepukanesa, Ua outou iloa la le palasi a Satiu lea e palasi mai ai e ala i lona faamaualuga i le talepeina soo o le tatou Faavae. O le faaleaogaina o lana pule mimita faitoatasi lea na avea ai Nora Toomata ma faipule se faaiuga mimita tele ma le lē faavaea. Lea ua tatou iloa ai le mimita, fai lana faaiuga leai se faavae pe le faavaea. Leai, sa na ia totofi ai fua e ia ni faipule o le Palemene. E leai sona feau na te tofi ai fua ni faipule o le Palemene. O la e i ai itumalo e ana le matafaioi lea ae ua tofi e le CJ po o le Faamasino Sili Satiu o le tatou atunuu. O le mea tonu lea na talepe ai e Satiu le faavae e aveese le suafa o le Atua ma tuu i le fua o le FAST ae tusi ai lona igoa ma saofai ai loa ma pulea Samoa. O le galuega lena o le Ao o le Malo. Ua saofai ai Satiu i totonu. Se i tagai la i ai i le mimita ma le tofi fua e ia o faipule o le Palemene. Masalo ai o se tonu foi lea na mai le rule of law. O tatou loa lei Brenda faigoaina o le rule of law. Ua le toe vaaia lava le tino o lenei tamaitai i luga o televise, seasea toe vaai ai se isi. Masalo e feoloolo le palasi a Satani, le palasi lea na palasi mai ai Satani, masalo e feoloolo le palasi lea na palasi mai Satani mai le lagi i le palasi lea ua i ai nei Satiu i le taimi nei. Ioe, fai mai le upu a le isi fafafine, faifai lava nice. E lelei lava le fasi pe faitasi, pe failua, A o le fai soo ona o le mimita ma le faamaualuga, lea la ua tulai mai, ia o pei o se tagata e le iloa fai lana galuega. Manatua foi sa Tiule na fai lana faamatalaga i le ao o le tatou Malo, e le iloa fai ona tiute. Tatou manatua le taimi lena, e le iloa e le Ao o le Malo fai ona tiute. O Satiu lena, o lana tala lena. Ia, a o le a la le tatou iloa i le taimi lenei? O le a la se vaai a Samoa i le taimi lenei? O Satiu e le iloa fai ona tiute i le faamaoni ma le amiotonu. Ia, sa i ai lava le manatu o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, o le aso 18 o Oketopa lea na toe sui ai le Fono a le Palemene, o le a fai i ina se faaleleiga. Peitai ane e leai, ae ana fai ai se leleiga ma toe avatu i ai Tuilaepa ma Lealailepule, e faapenei lava o tumau Nora i le Palemene. O lea la ua tulai mai lenei matagā tele i le FAST ma le latou Faamasino Sili o Satiu, ae ua leai se mea e toe mafai. Ua tuai. Na tatalogo atu lava le Maota o Samoa Viiga o le Atua ia te outou FAST, tou te toe foi i le Atua, ae tou te lē mafaia ona outou gaua'i mai i se upu ma le Afioga Paia a le Atua. Tou te lē fia faalogo i se upu a Iesu, na o upu pepelo lava tou te mananao i ai. Ia o lea la ua fai mai le tatou tusi faitau i lenei taeao, 44, O outou nai lo outou tamā le tiapolo. Tou te fia faia foi mea tuuinanau i ai lo outou tamā. O le fasioti tagata ia talu le amataga. E lē tu lava ia i le upu moni, auā e le o i totonu lava ia te ia le upu moni. Ae tautala ia i le tala pelo, o lana lava lea e tautala ai. Auā o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. O le tatou tusi faitau lena i lenei taeao. O le natura lena o le tiapolo, e lē fiafia e fai le mea moni. O le natura foi lena o outou FAST. Tou te lē fia faia lava se mea ua tonu ma ua moni. Tou te lē fiafia e faamagalo ma fai se mea e fealofani ai Samoa. Ua outou mananao lava e faavevesi Samoa ma ona tagata. Afai lava na amata e Satiu le tou faigamalo i le pepelo, lea ua amata ona toe foi iā Satiu nai ana mea. E toe selesele lava Satiu ia i siona afu. O ai lea o le a sosoo ai nei? Tou te lē talitonu foi ma fia faalogo le FAST i le tuualalo lea na avatu e le Maota o Samoa Viiga o le Atua ia te outou, e lē toe fesagai outou ma Tuilaepa ma Lealailepule i le 2 tausaga lea ua outou faia ai le faaiuga faavalevalea. O le a feagai outou ma le Atua, a o lea lava e tulituliaupū e le Fofoga Fetalai 94 ia Tuilaepa. Se Papalii ma se Pau 94, fai ia se mea lelei e tau ai oe iā Samoa atoa. O lea foi ua toe tuu e Tuilaepa Samoa i luga i le tala faasolopito o le lalolagi e ala i lana tautaiga o le lakapi i Samoa. Fai mai le fuaiupu e 43, Se a le mea e lē lagona ai e outou lau nei upu? Le fuaiupu lena e 13 o le tatou Tusi Faitau. Se a le mea e lē lagona ai e outou lau nei upu? Aua tou te lē mafaia ona faalogo i lau mataupu. O le a le mataupu o lo o finagalo ai le Alii e tau atu iā Iutaia, O ese ma le pepelo, o ese ma Satani. Manatua foi Samoa e tutusa ma taitusi e tolu e amata ai le igoa o Satiu ma Satani. O mataitusi ia e tolu e amata faatasi ai le igoa o Satiu ma Satani, Sa A Ti, Satiu, ma Sa A Ti Tani, Satani. O mataitusi e tolu e tutusa lelei. Lona uiga e tausoga lelei Satiu ma Satani Faapea foi ma Fiame. Ia, Samoa ma le aufaafofoga, e le fia taliaina e le FAST le faaoloolomaau atu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. O le a tau e le Atua le taua mo Tuilaepa ma Lealailepule ma Samoa atoa. A lea ua leva ona amata ae tou te le iloaina lava. O lo o ua tatou i ai nei i le amataga o le faateteleina o le taua lena. Ia, Fiame ma le FAST, matua leai lava ma ni foliga faaletagata soifua o susulu mai ai i o outou foliga talu mai i le aso 18 Oketopa 2022. Na o mata ma foliga faasiote tagata na e tou te faaali mai, leaga o le tou faigamalo na fausia e Satani. O Satani o le fasioti tagata ia talu le amataga, e lē tu lava ia i le upu moni, auā e le o i totonu lava ia te ia le upu moni, ae tautala ia i le tala pepelo, o lana lava lea tautala a'i, auā o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. Ia, o lenā e taʻitaʻi ia te outou le tupu o pepelo o Lāuli. Nā foi e nofo latalata ai le isi foi sifi o pepelo o Olo Afoa. Samoa ma le au faafofoga, tamā ma tinā matutua i lenei taeao, o le faigamalo lenā a le FAST. E leai se Iesu, na o Satani lea na te taitaiina le FAST. Auā o le tamā lenā o le pepelo, na o mea pepelo lava e tatou te folo pātotoina ma aai ai ma le FAST. Ia, lenā, o le naunautaiga lava ina ia liliu mai ia Fiame ma le FAST i le Atua, o le tatou mission na, ia liliu i le Atua Fiame ma le latou FAST. Ua ou toe aumaia ai fuaiupu mulimuli o le tatou tusi faitau ananafi e toe faaiu ai le tatou malu taeao i lenei taeao. Le fitu, o le mea lea ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona ia faalatalata mai lea ia te outou. Tagata agasala e, ina fafano ia outou lima, outou e faalotolotolua, ina faamamā ia outou loto. Ia, o le tatou malu taeao lena. O lagona na o lenei taeao. Aua ne i vaivai le tatou finau e logo atu, ia aua'i mai le Atua, gaua'i mai i le Atua. Ia, ona mafai loa ona sola ai se Satani ma latou. Tatou tutumau i le tatou savali i le ala o le faamoemoe. Ia tatou taunuu i le taunuuga, aua ne i o tatou fefefe. E ui lava ina tolaiti tatou, ae ou te talitonu o lo o faapena ona faatasi mai le Atua, tatou te tau faatasi ma e ua latou faaleagaina si o tatou Malo, Satani ma lana vaega. Ia manuia lava ia lenei aso, tama ma tina matutua, ia faapena foi ona faalauaitele e le Atua lona upu. Faafetai tele mo le avanoa, NU. Malo, faafetai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i inei i Mount Druitt nei, Sydney, Bidwill, Sydney, Ausetalia, ia mo le upu i lenei taeao. Faafetai foi mo le logo puialiiina pea o le mamalu o le atunuu, ia aemaise o le faigamalo, latou e o lo o lagolagoina le faigamalo foi i le Atua. E leai lava se mea faigata i le Atua. Fai foi ua uma ona faamalieina le tuuinanau i le tino e ala i seleni ma suā seleni na faaputuputuina e le Afioga i le Taitai Sili ma Vaega Faaupufai a le HRPP ua tu le e, foi loa i le Atua ua lava na. Foi loa i le Atua Toleafoa, ua ou manatua ai lava la le aso o ou laitiiti. E i ai la si au uo na, soifua mai nei si au uo. Ia, ou te le iloaina ni mea o ni tau o ni fanua. Ia, e oo loa, taeao o saukao, ma o ma omai ma popo, toe ma toe omai, popo. Pe faafa ona ma o i le aso e tasi. Ae ala ona ou alu, ou te alu foi lele ke fiafia ou te alu ke tafao ai. Na na ea ifo ae i luga o lou toeaina fai mai ia te au, vaai oe, a uo le gaoi ma le le gaoi, e gaoi faatasi uma. A ou fai atu loa i le toeaina, a leai, fai mai ia tau le igoa si au uo, fai mai o latou fanua uma lava la, a, fai mai lava le toeaina, a ou toe fai atu loa ua ou tu atu loa i luga, a uo le gaoi ma le le gaoi, e gaoi faatasi uma ai lava. Ia manuia le, faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tusa foi ma le tatou malu taeao e fai ai le leo ainuu, fofoga taumolimoli o le tatou polokalame nei i ana paaga uma i tama ma tina matutua, faamanuia ia te oe Toleafoa. Ia ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia tatou o atu foi i le ataaatanoa aua foi tatou tala fou mai. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, viiga o le Atua e saga faamaualuga ai pea le agalelei ma le alofa o le Atua e ala i le tatou polokalame i lenei taeao, ia e ala atu i le tatou Maota Samoa o Viiga o le Atua. Toleafoa, Ia, fai lava foi si toatele o le au mū foi i lenei taeao i le upu a le Atua. Ia, e faamolemole, e le se upu a Toleafoa, o le upu a le Atua. O lea e faapea mai isi, aua e te faamasino, ina ne i faamasinoina oe. Ia, faapea foi ia Kaisa Kaisa, fai mai tulou le suafa Toleafoa, ia, ae Ae alu loa e moe. E se u tali atu lava i le tagata lena e fai mai e, fai mai a, e aua e te faamasino atu ne i faamasinoina mai oe. Ioe. Ia, o ai le igoa o le tagata? O le mea e taua foi na le ainuu, o lea na te iloa le vaega lena o le Afioga Paia a le Atua. Ia lua fetaui lelei ia lana tala lena, aua na te, na te faamasinoina mai Toleafoa, a, ne i faamasinoina na ia, a. Ia, o la ua aoaoina lava e ia ia lona faamatalaga, na mea sili la e malamalama na ia, pau e le o malamalama na ia, e sese le tagata la e fai mai ai lana fautuaga, a. E le o au e fai mai ai lana fautuaga lena. Mataulia le mea taua foi na le e te tilotilo ai ainuu, mea faapenei, o la e fai mai, aua te faamasino atu. E le o faamasino Toleafoa. Ioe. O lea e faamatala e Toleafoa le malu taeao. O le faamasino le mea lea na fai e Satiu. Lea la ua fai le faamasinoga a Satiu, nofo ma tofi i tonu le isi nofoa. Ia lea la ua sau le isi tagata faamasino Satiu. Ia lea la ua pasasa mai Satiu i lalo e pei o le pau mai o Satani. Le mataga o le faamasino sili o Samoa ma lana mea na fai, a lea ua pau mai luga. O le mea la lena e uiga lena o le upu aua te faamasino atu. Lea la ua faamasino e Satiu ma fai lana faamasinoga ma tuu ai le nofoa i totonu, ia lea ua pau mai lalo. O le mea lea e fai e Toleafoa, e le o faamasino Toleafoa i le faigamalo. O lea e faamatala e Toleafoa mea lea e tutupu. Mea la lena le uso lea na fai mai ou te faamasino, na e fetaui ia oe. Aua e te faamasinoina Toleafoa ne i faamasinoina oe tai pei o Valasi lea e leai se tala o fai mai i mea ia nei. O le isi mea fina, o le a le isi mea alu atu le fua e moe. Ia fai faafetai lava ae la iloa e tau fai mai. Alu foi oe e moe. Ioe. Ae iloa e manaia lena mea moe. Alu foi e te moe. Ae fai mai le isi e te alu e sue sau galuega. Agai alu e sue sau galuega o sili. Ia, vaai, o tagata la lea i lea fai mai e alu e sue sau galuega. A tou vaai mai i mea uma tou te vaai mai ia Toleafoa, a tou vaai i le fale o Toleafoa, ma tou vaai i laptop a Toleafoa, ma tou vaai i video Toleafoa, a tou vaai i ata o Toleafoa, ia ma tou vaai i pese lotu uma ia i Samoa foi uma mea uma na, o mea uma na na maua ma le galuega a Toleafoa. Na alu Toleafoa e faigaluega. O Felolina Augustino, a, fai mai, o a mea moni lou mea moe kokolo? Logo uiga o Felolina Augustino, ai sa fia moe kolo mai ia oe. O le mea la lea ua le moe kolo ni kama i kege, ua moe kolo mai kege i kama. Se tago, se tago ala se se kuminga mai kaina. O Felolina, Fole Felolina Augustino. Se mea sa kama e koe ata le. E ka kau ama mea le leo leo mai kai lea. Masalo la ai o Masalo la ai o Felolina Augustino lea ua kau moe kolo mai ia ke oe. E, se so ia kou kele popoi. Atanoa, a whina le ainu. A, aua le vese ko mengi ngā se ka kia la mai ka inga a. Ka lo whai a Carolina. Aua le kafe mai fua lo oe whāua Felolina. Afai o lou lava ngā kūlanga o lou moe kolo i ka malolo o le kou nu'u. Ia, moe kolo moe kolo fuafua faamolemole. Aua le wish. Ah. Faatoa ou vaai lava lea i se kiga ua moe kolo i ka mā. Ia. Whina le inu. Ah. Faamalulu atu ai ia Carolina. Ah. Alu ia e moe kolo longo ko oloa. Se mea la sau fua ia e moe kolo mai fua le tatou polokalame. Atanoa, ia, i le agaga faaaloalo. Oi se faauma lau kala i le alii lea fai mai ke alu sue sau galuega. Ioe. Mo oe le fai mai le sue sau galuega. Alu ia e faaali mai ni mea na maua ni tupe na o Toleafoa na faigaluega mai lava i le mea lea e faigaluega ai. E 34 tausaga o faigaluega Toleafoa. Le ala foi na e mafai ona sau Toleafoa tautala atu, e faatupe uma lava mea uma nei i le galuega sa faigaluega ai Toleafoa. E le i misi ia la le galuega, e le i sau lava Toleafoa nei i Ausetalia, misi, na sau loa Toleafoa nei i Ausetalia faigaluega lea e oo mai i le taimi nei. Ia, a lea e fai mai le uso na, e alu la oe e fai mai sou video e tau mai po o a ni mea na e faia i lou taimi na e faigaluega ai. Mea na na e ke sau ai e, e sau ai e, a leaga le mea, e te sau e laki atu le foa. Ua e so e faalogologo ma le polokalame a Toleafoa. Alu e fai sau polokalame pe a faapea e te iloa e tele ni ou galuega. Ae talanoa Tesa. Malo lava le soifua manuia i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai lau Afioga i le ataaatanoa le Tedsa Crichton, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu i lenei taeao. Ua vaai atu foi i lou lalelei mai Atanoa, ia viia le Atua, Alleluia, praise the Lord, amen. E gata i lea, ia, o le susuga ia Mike, ia, ma le paia maualuga o le tatou atunuu, ia, o lo o i ai i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, o lo o mafai ona maua mai ai le tatou polokalame i lenei foi taeao matagofie. Faatalofa atu i tatou matua matutua o tinā ma tamā, ia, o lo o faia pea le faiva o taputapuai, ia, a o a faagasolo foi le tatou polokalame i lenei taeao. Ou te faatalofa atu ia i latou uma lava o lo o maimoa mai ma faafogafoga mai ia i luga o upega tafailagi, a le api o foliga ma le YouTube. Ia matou te faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola ia i lenei foi taeao matagofie ma le taeao fou. Malo le soifua i la ua maua, ia ua tatou feiloai fiafia ai ia lenei foi taeao, ia mai Samoa nei lea ou te faasalalau atu ai. Ae malo le soifua i lenei taeao Aionuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia aemaise le tapuaiga a le tatou atunuu pele i lenei taeao. Malo! Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Ataaatanoa Tisa. Faamalulu atu foi, ia, ona ua leva ona apia mai ou foliga lalelei. Ia, a o lea ou te atanea i le komeni foi a le isi tinā lea na aumai i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ua fai mai e moekolo Toleafoa. Ia, a o lea la ua ou nofo au ia ma tofisiu ai. Lona uiga o le tinā lea o lea e fia moekolo mai ia Toleafoa. A lea fai mai ia le matou au tusitusi mai, mai luga o le matou api o foliga. O le tinā la lea o Felolina, Felolina Augustino. A lea la lea o au la lea ua ou ata ua ou ofo. Leaga ou te le i faalogo ai la aso lau Afioga i le ataaatanoa le Tesa o faapea o keia se moekolo faapea o se tinā po o se teine. E pei lava o le itupa outou a lea, a ua ou tei la i lenei taeao, e leai e moekokolo foi tinā ma Faamalulu atu ai i le mamalu o le matou au tusitusi, aemaise foi le faafofogaaga a le itupa matou, ia leai, o tala lava leaga ua tei le faitau foi i lenei taeao i lea foi ituaiga komeni. Toleafoa? I, ia, e mea moni a faafetai atu a si tinā, ia, e ke ke nofonofo ma ka mafaufau a, mau ata a. Ia, lea ua faamaonia i lenei taeao a, leaga e i ai lau tamaitai na moekolo mai. Na moekolo atu ia oe. E i ai tamaitai na moekolo mai, a, a te musa i kalagoa na. Sa ou faamalulu ai, e le o se mea sao lena mea tou te faia. Ioe, o le mea la lena, le iloa po o, ia, ae po o se i tatou o atu pea i ai. O le mea la lena ua manao e sefe le mea lena, a. Ou te manao aua o tagata nei, a, pei e foliga ma te le iloa pe taufaalili, a o le mea moi lava ma le faamaoni ainuu, a, ia lena ua e tali i ai, a, ia onosai, a, o lea e faamatala atu Tulafono e 10. Faateia ai foi le atatanoa a le TSA, o lea e faamatala atu ia Tulafono e 10 la e tou te solia faatasi ma le FAST. Ioe, afai na i ai se ou malamalamaaga, ia na e sau nei e aumai, aua o mea lea e te talanoa ai i luga o le televise, o lea e molimauina e le atunuu atoa, lea e soli e le atunuu, lea e soli e le FAST le faavae. E le ni mea la faapea ua alu Toleafoa make it up. O mea lava ia o lo o faapena ona molimauina i le taimi lenei. Lea ua tatou iloa ua faatau e le Sui Palemia le ua pako o le isi tamaloa. Ioe. O le a la le tauga o le mea lena? O le gaoi. Mea la lea o lea e fai atu ai lau faamatalaga i tatou sui ia. A, ia ae faalogo atu loa ua le mafai ona tatali, ia aua le faaaoga ala, sau pele point. A. Ua, ua amata ona tau ai maa tagata alii ae le talanoa mai le. Ia pei o le faamalulu atu lena a talanoa Tesa. Ia. Ia, o lelei. O le, o le ainuu, e, e, lea ou te mafaufau i le isi itu lea o lau faamatalaga lea na fai mai nei. A, le faamatalaga faigofie lava lea foi lea, a, e taga lou matamata, e taga lou matamata ae matua sa lava ona e tago. Taga lou matamata ae sa ona e tago. Ia, na, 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 na filemu lava lea o si a tatou mataupu. You can see but you can't touch. O le mea tonu lava lena, pei ona ou tau faamatala atu. Ia, o lea foi sa e saunoa ANU i le vaega lea e faapea mai ia Toleafoa, ia alu e sue sau galuega. O lea ou te mafaufau, I wonder pe o iloa e, e foi e tagata nei, o lea e, o lea e faigaluega, o lea e faigaluega Toleafoa, pei lava o lea na faamatala mai ananei, ae ou te mafaufau au ia, a leai sau galuega, agai e sue sou, sau galuega. E a foi lea e, e a foi e tausi ai le, e tausi ai lou tagata, tausi ai lou aiga, a, aua o le tulaga tonu lava lena e tatau ona i ai. Nai lo le taumafai fua e faatonu le isi, ae le alu le tagata ia e fai le mea la e manao ai na ia ma, ma foi ma finagalo. E maua ai le mea foi le nai lo le alu kūkū i le, kūkū foi lele i le, i le fale foi lele o le Malo e manao ai, aemaise se seleni se i ola i lea vaiaso ma lea vaiaso. Pei o tulaga na e te, e te tilotilo lava i ai. Ia aua ia o nei, ia a leai sau galuega, ia e tatau ona e alu e fai lou maamaga. A leai sou maamaga, ia ua mala le tou aiga ua tou fia ai. A o le tulaga lena e i ai, aua le taumafai foi lea e faatonu le isi, ae alu muamua le tagata ia e faatonu ia po o a la ana mea o fai. Pei o le tulaga lena e tatau ona tilotilo i ai ia Toleafoa e pei ona i ai foi faitioga na e lua. Ia lea ou te malamalama lelei lava la i tagata na e toalua e pei ona e saunoa ai nuu i lenei taeao. Ia, tatou te iloa, ia o la i o i le vaega lale, o lo o e loke mai ai fua le tatou polokalame. Ia, ae le, a o le, a o le soifuaga ma le olaga lenei, ia, e fai lava la oe faamatalaga i lou aiatatau ma lou aia saoloto. O le tulaga lena e tatau ona malamalama lelei ai tagata. Leai, o le olaga, pe e te, e te soifua i Ausetalia, pe e te ola i Niu Sila, po o i nei foi i Samoa, a, e tutusa lava le saolotoga lena e fai ai ma faaali ai ia lou taofi. Ae le o se avanoa foi lele e mafai ona e tu e tau faaleaga fua le isi tagata. A, tau faaleaga fua le isi tagata. O lea lava talanoa, o lea talanoa i issues lea e tutupu i le taimi lenei. Ma lea lava tatou te vaai ma tatou faalogo i ai. Pei o le tulaga lena sa ou fia faaopoopo ai i lenei taeao i le talanoaga lea o lo o faagasolo a lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Nuu i lenei taeao. I, pei o le tala lena a Nuu. O lea na atatanoa, na aumai foi e se tasi foi o ia te au ananafi, lipoti mai te au, fai mai le tala a le, a le mea moni, a, ia, po o le mea oki, a, fai mai. Mea a le povi? Ia, po o se mea faapena. Enu, se se upu faalavelave pe a se i fai sau faamatalaga. Ia, fai mai ia le mea moni ma le mea oki, a, fai mai, we'll come to after you, a, after you Toleafoa, a. Fai mai o le a mai ia ki au, a, o le agai mai ki au. O lau tala ia mea moni ma mea oki, ia ma le olapi. Ko ke le mafai ona faafaiaina Toleafoa seiloga e faaali mai outou foliga. A tou fia malo ia Toleafoa, faaali mai tou foliga, ko ke le mafai ona tou faafaiaina Toleafoa. E le mafai ona tou taofia Toleafoa e tautala le mea moni. Ioe, afai la e tou te fia malo ma tou omai e after ia Toleafoa le tautala atu, ia e le taitai mafai ona faia lena mea. E iloa uma e tagata fai mafaufau, seiloga e faaali mai ou foliga, faatoa iloa lea ua e manumalo i le Maota o Samoa viiga o le Atua, e tumau pea lou faalagiga o le mea oti, ioe, o le olapi, o le mea oti. Ua outou omai e tasui tou igoa, aua ne i faapea outou e le iloa e Toleafoa outou. Mea oti, mea magogi ma le mea a le povi. Seiloga lava e faaali mai tou foliga, faatoa ou iloa lea, faatoa mafai ona tou latalata mai ia Toleafoa. Ia po o le Maota foi o Samoa viiga o le Atua, ia po o le maleifua mai foi, ia ae tasi lava o le Maota o Samoa viiga o le O le tala lena a Tanoa, e fiu lava fai na faamatalaga i luga fai mai, I will come after you Toleafoa, ko ke fiu e omai, e le taitai o tou manumalo ia Toleafoa seiloga e faaali mai tou foliga. A le faalia mai tou foliga, e le taitai ona tou laasia lena laina. Talofa e ia outou, o pe feoti ai pea. Lea fai mai le isi alii ou te alu ou te moe, ia alu e moe o le mea lea e i le mea oti. Ioe, Pei o le tulaga lena Atanor, o le fiafiaga tele lena o le tatou polokalame. E lelei foi sau tautala i le mea lea Atanor, a maua si ou avanoa, mai Nuuu. O le polokalame lea o le Ola Bee, lea na faaseseina mai ai le mamalu o le atunuu ae le i faia le faiga palota. Lea la ua fua mai le pepelo o le Ola Bee. A, lea la ua fua mai nei le upu lea o le Ola Bee, le pepelo. Lea la ua, ua, ua safa le atunuu i tusitusiga pepelo a tagata nei e tau o le Ola Bee. Lea la ua omai nei sui mai i le mea moni. Lea la ua oo mai i le taimi nei ua malepe le atunuu ma ua le manaia le mea la e i ai. Faaseseina le atunuu e fanua talaiga uma le mea lea o le, o le Ola Bee. Lea ua sosoo mai nei ma le mea lea o le mea moni, ia po o le mea oti. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga Atatanoa, o Toleafoa, o lea e faaali atu ona foliga i luma o le mamalu o le atunuu. A i ai ni pefea i le lumanai pe sese mea ia e talai e Toleafoa, e faigofie ona molia Toleafoa i le faamasinoga. Ioe, vaai la oe i mea nei, ua fia molia le Ola Bee, a o fea o i ai le Ola Bee? Leai se mea, ua fia molia. Ua tatau ona aumai le Ola Bee ua malepe ai le atunuu. Ioe, ua fia tagolima le atunuu ia Ola Bee. A o fea ua sola ai Ola Bee? Alu sui mai lona igoa ia Mea Moni. Ioe, o le a la mea ua tupu nei? Ua sui mai le Ola Bee i le mea moni, a o tagata ia e toatasi Atanor, lea e i ai le auso lea e toafa ou te iloa, lea e i totonu o le mea lea. Lea la e i ai ma si aualii faasalalau lea, la ou te iloa uma lava latou mea ia e fai. A o le mea sili ia te au, manaia le omai faapena i lalo i faa-Ola Bee faapena, ae atu tatou o le Maota o Samoa o viiga o le Atua. Lea la ua fetaui nei ma tagata vaai foliga ma tagata e leai ni foliga. Ia, la ua fai le filifiliga a le atunuu, o le Ola Bee ua malepe ai Samoa. Lea foi e sau e le mea moni, leaga e leai ni foliga. E faafefea la ona atu le atunuu e molia? Lea la o le a molia ai tagata nei i taitai o le FAST. Se taimi molia latou Atanor. Se taimi molia latou e maua lava tagata ia i tua o mea nei. Ioe. Ia lea la ua vaai atu nei i le pasasa mai o le o Satiu i lalo, faaleaogaina lana faaleaogaina ia lana faaiuga lea na fai. Mataga Atanor. Mea la lea o le tali atu lena Samoa i lenei taimi, o latou uma ia o le mea oti mea moni, tou te fiu lava e fai mai ia Toleafoa, tou te le manumalo, ma e leai foi ma se tou mea sao, seiloga e faaali mai tou foliga. Ia, le mafai foi ona tou molia Toleafoa aua e leai ni tou foliga. E faafefea ona tou omai e molia Toleafoa e leai ni tou foliga? E mafai e Toleafoa ona tau atu tou pepelo, ae le mafai ona tou omai molia Toleafoa, aua o le taimi e faaali mai tou foliga, ua molia loa outou e le atunuu. Ia e pei o le tali atu lena Atatanoa ma Ainuu, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, ia, malo. Malo le saunoa ia aua e, aua o le mea moni lava ia, ia pau lava le tulaga e tatau ona i ai, ia o le faaauau pea o le tautala i le mea moni. Ia, o le faaauau pea o le galuega o lo o fai. Ia, ae aua le popole fua i lena, pei lava ona e saunoa, o lea e lalafi mai tua, le mafai ona faaali mai foliga, a, ona o le mea lena e oo i ai. E o le mea lena e oo i ai o le fai o tuuaiga e le moni ma le faamaoni. Ia, e leai lava se mea, tatou te agai pea tatou ia i luma, tatou tautatala pea, tatou pepese fiafia i le mea moni, a i le mea e faamaoni, ia, maua lava lea o le, e maua lava lea o le, o le, o le taui o, mai le Atua, ia o tagata e tautatala i le, i le, i le mea moni. A, ia, a o le tagata foi lea e lafi mai tua, e le vaaia foliga, ia, e faapena ai lava ona leai ai lava ma se foliga e a foi e tilotilo i ai tagata se i iloa ai le sao. Ia, a o le mea sili lava lena, tatou savavali pea tatou i luma ma tautatala i le mea moni ma le faamaoni, ia, o le viiga lena o le Atua, aua e tele le faaletonu o lo o i ai i le taimi lenei i totonu o le tatou, totonu o le tatou atunuu Toleafoa. Ia, talu ai lava ona maea mai ia, ia, ia faiga palota ia a le, a le a foi a le tatou atunuu. Ia, a o lea lava e fai mai, o le vaega e, e a foi e, o le, o le, o le vaega foi lea e, e a foi e tausia le Tulafono, a, follow the rule of law, a, follow the rule of law. O lea la ou te nofonofo foi ia Toleafoa ma ou, ma ou mafaufau i ai. Aua lea ua avatu nei le tusi ai foi a, a le Sui Taitai o le Itu Agai, le Afioga a Fonotoe. A. O lau tilotilo i ai i le tusi lea a Fonotoe, tusa o lau faatonu sao ai ia le Fofoga Fetalai. I lana mataupu lea e tau aumai nei ina ua faamavae Olo, ia ua faamavae ia Ale ma ma ai foi ma Tuuu. A. faamavae a ia, a o la e i totonu o le Tulafono a le Palemene, la i le Palemene, Tulafono lena Samoa lea fai mai tatou mulimuli uma i ai i le i le a foi le i le i le Tulafono. La e i totonu o le Tulafono lea na pasia i le 2019. O le faatonuga lena e i ai, a faamavae loa le tagata mai lana Vaega Faaupufai, o le Fofoga Fetalai na te valaauina loa ia le avanoa o nofoa, ia ma valaauina loa ia le faiga palota laitiiti e sui ai ia le nofoa. Ia, a lea ua uma ona faafofoga foi le atunuu, lea ua fai mai le Fofoga Fetalai, tatou agai i le aso 20 o Tesema e toe tauaofia ai le Palemene a Samoa e talanoaina ai ia le mea lea. O le mea la lea ou te mafaufau i au ia, po o faitau ia le Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e i ai Tulafono e mulimulitaia ai mea ia, a lea ua fai mai, o le a toe ave i le fono a le Palemene. A, pei la o le tulaga lena Toleafoa, lea ou te nofonofo au ia ma ou, ua ou le malamalama lelei i ai. Po o le a le mea ua le ave ai loa e le, e le Fofoga Fetalai ia le mataupu lea, faaali i le, o le a fai tatou faiga palota laitiiti, ona ua avanoa nofoa ia e lua, aua la e lo o manino lava la ia le, o lo o manino lava le Tulafono e pei ona tau faamatala i ai e le Afioga i le, le a foi le, le sui, le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le, a le HRPP. Ma ua uma foi ona tusi i ai ia Tuilaepa i le Afioga i le Fofoga Fetalai, a, toe faamatala foi lava i ai ia, ia auala, auala ia o lo o faamanino mai lalo o le Tulafono, le Tulafono o Faiga Palota, a faamavae loa le sui mai lana Vaega Faaupufai, logo loa ia le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai la, ia, e aumai ai la le tulaga lea, o le a tatou agai e fai le tatou faiga palota laitiiti, aua ni sui se toalua o le itumalo lea ua faamavae la sui faipule. O le mea lena e tatau ona agai i ai. Ae pei la o lea ua matauina nei, o lea ua tatai loa e le Afioga i le Fofoga Fetalai i le toe tauaofiaga a le Fono a le Palemene i le aso 20 o le masina fou, ia le mataupu lenei, a o lo ua uma ona faataatia mai e le Tulafono. O le ala la e fai mai, tatou mulimuli uma i le Tulafono, the rule of law, rule of law, rule of law. A lea la ua oo mai foi i le tulaga lea, o lea foi la ua ese ua le rule of law, a lea ua oso sao agai i o i le Palemene. A, pei o tulaga na foi lele, aua foi, o lea lava fai mai, o le rule of law, tatou mulimulitaia le Tulafono. A lea e le o mulimaia le, e le o mulimaia le, e le o mulimulitaia e le Afioga i le Fofoga Fetalai ia le Tulafono. A, mea la na e tatau ona tilotilo lelei lava i ai ia le tatou atunuu i mea o lo o tulai mai. A, lea foi na e taua ia le, ia le a foi, ia le faaiuga ia a le Faamasinoga, lea e pei o le Faamasinoga foi lele o Talosaga lea na aumai i tua lana faaiuga. Ia, ia, ia au ia pei ona ou talanoa foi ananafi i ai i le mataupu lea Toleafoa, ia, ta te alofa foi i le tinā lea sa tofia. A, so lea ua aumai matua ma, ua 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 matua faamatagā lava i luma o le atunuu. A, ona o lea lava na fai le faaiuga e add i ai, e pe faaopoopo i ai i le tinā e tolu ai ia le, e tolu ai ia sui faipule o le 10%, a, pei ona faaiua e le Faamasinoga. Ia, lea na ave ai i luma, ia lea na alu lava ia si tinā lea faatino lava lona tofi e pei ona valaauina ai o ia. Ia lea ua aumai le faaiuga sao, ia e faamavae. Ia, well, if it was me, ua ou le toe fia i ai i totonu o le vaega lea ua faia le mea ia te au. Aua o le mea vale, e faa, e, e faamamasania ma faalumaluma ai tagata i mea faapenei. Ia, aua o le savali atu lava i i, ia Vailale. Vailale lea ua alu atu i o le tamaitai fia faipule lena. A, pei o tulaga foi na faapena e, ou te alofa ai lava foi i sia tinā lea ua tulai mai ai le, le a foi le faaletonu lenei. Ia talu ai lava faaiuga e fai a le, a le a foi a le Faamasinoga Toleafoa. I. Moi lelei, e nu, e a le conversation, tele le au mu pe, ma o kou anga e lako ai le au mu. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Manaia foi lau faasoa e tusa foi ma le mataupu ua tatou faalogologo ai. Ia, i le mataupu la lea i faipule ia e toalua, ia, ua ma, e sao ai lava le malu taeao foi o lenei taeao. E o mea uma lava e fai, na amata mai lava i le pepelo, ia o lea lava lava e fai le pepelo. E lona uiga o nisi foi pepelo ia o le a faufau e fai i le aso 20, ma saga kalepe ma saga soli ai pea Tulafono a le tatou Malo ma le Tulafono a le tatou Faavae a le tatou atunuu, aemaise o Tulafono a le Atua. Lau Afioga i le ataatanoa o le Tusa, o le mea tonu lava lea e ala ai ona inosia le tatou polokalame. Aua foi leaga la e tau salu i lalo o le vaega la le kapeta ae tatou fetagofi atu susue i luga le kapeta togi i fafo faala. O le mea e sili ona taua Ainuu a, faafofogaaga foi a le atunuu aemaise foi le tatou Malo faalogia ia Atatanoa Tesa, pe susue i Ausetalia ma Niu Sila ma fafo nei, a, lea tatou te i ai, pe susue i Samoa la i Samoa Atatanoa, a, ia na susue lava ma, a, faailoa atu i lalo o le kapeta. Pei o le mea lea ua e saunoa ai Atatanoa, lea ua toe tau lou ulu finale i le mea lea, toe tau ai lou mafaufau i luga o le mea lea o le mea moni po o le mea oti. E i ai le polokalame lea, e tutusa lelei lava faamatalaga o le polokalame lea ma le page lea o le mea moni ma le mea oti. E oo foi i ata ia e faaaogaina, a, e tutusa lelei lava ata ia e faaaoga e le polokalame lea mai tuu i luga tatou ata, ia aemaise lava au, o au la e tele ai ata, o au e matua fai mai lava i le polokalame lea. E uma nei tu lau ata i le polokalame lea, ma aumai ai ou ata, e i ai foi ma le isi polokalame i Niu Sila e tuu ai lau ata. Ona aumai loa lea vaai atu i luga i le mea oti, o ata lava ia e tasi. A, o ata ia e tasi latou te faaaogaina i luga o le televise, faaaogaina, o ata foi ia e faaaoga. O le mea la na ma talatalanoa mai ma lou loia, e faamaonia ai, o tagata uma lava nei o le Olapi. A, e le o iloa e tagata nei, a, e atamamai ia tagata. A, faapea latou e atamai le latou mea lea e fai. A Toleafoa, lona uiga la o le mea oti ma le mea a le povi e momoe lava ma ou fua i aso uma. Leai, e le o le mea lena Ainuu, o le mea lena a le tou vasega, aua le mea fua i le matou vasega. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, ma talanoa ma le loia, o mea uma la i luga o le polokalame lea, lea e matua foi le polokalame lea lea e ave ai lau sue. E kiki lava maea lau sue lea e ave, kiki lava maea lelei. A, o lea ua uma ona faa, ma fetusiai. O le polokalame la lea, e tutusa lelei lava mea la e, la e i o i ata ma mea uma faapena. O la e i totonu o le polokalame lea e faaali i luga o le latou TV, o lea foi e sau i luga o le polokalame lea o le, o le, o le, o le mea oti. Mea magogi a le povi. Ioe. O lena la ou te faamaonia ai, e oo foi i faaupuga ia e fai, o lea foi e sau i i. Lea foi ou te tuua le avanoa e omai ai i luga o le tatou polokalame. O lea lava e faalogologo mai ia te au ma matamata mai ia te au. O la foi ou te friend ai i luga o Facebook. Mea na e iloa ai le va lea. O i ou te malamalama ai, e i ai foi la le alii lea e tu lau ata i luga o lana polokalame. O part uma o ata ia, o part uma lava o le operation o le vaega lea e tau o le mea moni, ia po o le olapi. O lea la ou te fai atu, pau lava le mea tou te manumalo ai, o le mea e faaali mai tou ata. Ioe, aua a faapea tou te fai mai e faaali mai tou ata, a lea ua ou iloa tou ata, ae aumai lea e faaali mai outou. A, a lea la ou te fai atu nei, o lea la ua maua le alii lea, lea e fai ana faamatalaga i luga i lana polokalame lea, o lea e ave ai le sue. Ia, o le taimi lava e mavava mai le mea oti, alu sao lava i o le faamasinoga. A, pe a faapea mai latou ata, mea na lea e fai mai ai le aposetolo o le matou vasega, ai ni latou ake, faaali mai ata. A, faafetai lava i lau Afioga i le aposetolo. Ia, a o le tulaga lea ua e saunoa ai, a lele ua masiasi Satiu, le pasasa mai o Nepukanesa i lalo, a, i faapea ana ia ua na pulea Samoa i lana mea lea na fai, le faavae. A, lea na sau ai lava, tiga na talatala mai le faavae na le ono nofoa, a, ae tago lava Satiu, tuu i totonu nofoa faaopoopo, a, i luga o lona pule, luga o lona pule. Manatua foi e tanoa le mea lea na maua loa uma le faiga palota, malo loa Aliimalemanu i le nofoa faaopoopo, nofoa faaopoopo. Ia ua malo loa Aliimalemanu. Ia, ae avatu nai o, ae fai mai Satiu, faatoa faaaoga le nofoa faaopoopo pe a uma le faiga palota. Ae faamavae loa Tima, ae sau lona tuagage mai Falealupo, a, sau lona tuagage mai Falealupo, mai ina, e le sau le, e le fai se palota, ona e le i atoa le, le matafale po o a mea uma fina le, le, ia le taimi e fai ai le matafale faale-Ekalesia. O le mea la na fai atu, o le laau na fafau e Naamanu. Mataulia la, e uma loa Aliimalemanu, sosoo loa ma Nora, soo loa ma Toomata. A lea ua fai mai, faatali se i uma palota laitiiti. Ia, ae te i ua fai atu uma le palota laitiiti, ae sau ai fagase alii. E maualuga atu fagase alii ia Nora. Ia lea ua sau nei le mea, mea na fafau, faapea, ai a lua ni nofoa a le FAST, o le a maua i i. Ae emo ifo, ua lua nofoa o le HRPP. A, talu ai mea ia na faufau. Lea la na taofi loa e le Fofoga Fetalai, le Fofoga Fetalai lea ua e saunoa ai, taofi, taofi le mea lea, leaga e tatau ona ave i le Faamasinoga e i ai mea ia. Lea ua avatu i le Faamasinoga, o le a le tala a le Faamasinoga? 7 nofoa. Ia avatu loa le court mulimuli ua complain atu le HRPP, le a le tala? E sese le iuga sa Tiu na fai, e sese foi ma le Fofoga Fetalai, ma le Fofoga Fetalai lea e solitulafono ai i i, sa le tatau ona toe ave le mataupu lea. Lea foi la ua faatoluina ai i i le mea lea o le Fofoga Fetalai, pe ua faafaina ai i i. O le mea o lalo o le Faavae, e tatau ona molia le Fofoga Fetalai i lona le savali i le Faavae o le Palemene. Mataulia e ese le Palemene, ese le Tulafono. A i ai se mea e finau ai, ona ave lea i le Tulafono. Totonu lava o le Palemene, o la e soli e le afine lea le Fofoga Fetalai e 94 le Tulafono, le Tulafono sili ona maualuga, la e soli. Le ala o manao nei fai mai se ia, o la e soli. O le mea foi lea na te faalogo ai pe a saunoa le Taitai Sili a Tuilaepa, a, la e ave pea i ai. O le lea la ua avatu nei ai, a o le mea la ua i nei, a ave i le Faamasinoga, o le mea lena e tasi. Ia te au lava ia, ua tatau loa ona faamavae le tatou Fofoga Fetalai. E le iloa fai ana galuega Atanor. Ioe. Faapena foi le tatou CJ, e le iloa fai ana galuega. A lea fai mai le Ao o le Malo e le iloa fai galuega a le Ao o le Malo, a la e nofonofo lava le Ao o le Malo. Ke le iloa la po o ai o latou e le iloa fai latou galuega. Ua mautinoa le Fofoga Fetalai na te le iloa fai lana galuega. Ua mautinoa foi le CJ na te le iloa fai ana galuega. A o le Ao o le tatou Malo, ia ou te le iloa la e question marks la le mea lena i le taimi lenei. A o le toalua lea, lea ua faapino e le iloa fai la galuega. Ia, pei o le tali atu lena Tanoa. Ia, ia, malo lava ia, malo lava Toleafoa, you know, aua o le, o le, o le mea foi o lo o toatele lava foi tagata o lo o talanoa ai talu mai la le faaiuga lea na fai i Samoa nei e le, e le faamasinoga lea o talosaga. A, aua ia au lava ia, mo au lava ia na o au lava Toleafoa, ia, e, ou te iloa e, e a foi e lelei ia qualification o le, o le afioga i le, i le a foi i le, le afioga foi lea i le Faamasino Sili. A, a o lea la ua lape nei i, a, ia, o lea ua, ua uma atu lava ia le, ia le, le faiga palota ma faaiuga na fai, ia o laulau lava, leaga e faigata o le aiga o Fiame, e soo, e sootaga ma le aiga o Fiame. A o le tagata, a o, ia au lava ia, a, o le moni ma le faamaoni o lou tofiga ua e tauto ai le Tusi Paia, a, e te faia ia le mea sao, regardless po o ai ou aiga, a, ae te mulimulitaia lava le mea sao ma le mea moni ma le mea tatau ona fai. O le faamaoni lena lea na fai ai le tautoga i luga o le, o le Tusi Paia i le Atua. A, ia, a lea ua tatou vaai ia i faatinoga, aua e lo o, o lo o talatalanoa ai foi ia i matou nei i Samoa, ia i le ramification o le faaiuga lea foi a le, a le, a le, le afioga i le, i le, i le, i le Faamasino Sili, e toe faaopoopo mai ia le nofoa lea, lea ua tolu ai nofoa o le, o le 10%. A, ia, faapea lea, o, ia o le, o le le alofa foi lena ia i si, i si, lo, i si tinā lea ua, ua toe aveese. A, aua e tusa o lea na, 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 na instate ai foi e, e le a foi e le Faamasino Sili ma le panel of judges na faia le faaiuga. A, ia lea ua aumai koloia atu e le, a, faaleaogaina atu e le, e le Faamasinoga o, o a foi o talosaga. Pe, e pei la o tulaga na foi lea la ke ke nofonofo aka ika mo ka mafaufau because e tatau ona mafaufau lelei uma lava i ai ia tagata o le tatou atunuu i mea nei pe a tulai mai. A, aua o lo o fesiligia ai le amiotonu, a, o lo o fesiligia ai le faaituau po o le le faaituau, a, o lo o fesiligia ai ia le faiga o le, o le, o le, le faatinoina o le, o le, o le a foi o le mea moni. A, ia, o le faaiuga lava ia o le tagata, o le faaiuga lena e fai e le Atua. A, faaiuga lena e fai e le Atua. Ia, a o tatou ia, natou, tatou te talatalanoa ai pea, tatou talatalanoa ai pea i mea faapenei, aua o tatou e iloa le lelei ma le leaga, e iloa le sao ma le sese. A, ia la e tatou te tilotilo ma tatou maitau ma molimauina uma a mea nei, na fai lava lea o le tatou faaiuga. Sao pe sese le faaiuga lea, e faaituau pe le faaituau le faaiuga lea. A, e, e, e fai tagata masani ia le, le, le sao o le faaiuga ma le sese o le faaiuga. A, pei o tulaga uma na e tulai mai ai i lo tatou, aua pei o le tatou natura lava lena. Ae e, e lea le tatou te iloa, ia e tasi lava le faamasino, ia e tilotilo i mea uma lava nei, ona iloa ai lea o lou faamaoni, ma lou le o faamaoni i le faatinoina o tiute. Ae mo le faamasino sili lava ia a le tatou atunuu, tatau ona faatino lona tiute i le amiotonu a le Atua. A, aua ne i alu ese ai mai i ina, aua e faigata, ia o le, o le tulaga foi lea e faatilo, e tilotilo uma i ai tagata o le tatou atunuu. A, a tatou o i le faamasinoga, pau lava le mea tatou te o i ai o le mea moni, saili mai ia le, ia le, foi ia le mea moni. Ia, o lea tatou te tilotilo i, i faamasinoga, a le, a le, a le a foi a le tatou atunuu, e i ai faamasinoga foi lele e aumai le iuga e manaia e te fiafia i ai, e i ai le faamasinoga e aumai le faaiuga, matua le fiafia i ai le tele o isi tagata, e fiafia isi tagata, ae matua faanoanoa isi tagata. Tele foi mea a le tatou atunuu i le faamasinoga o fanua ma suafa. Tele mea a le tatou atunuu foi lele, ua, ua aveesea atu ma aiga moni. A, a la ua ave i aiga foi e, e a foi, ua ave, ave ma aiga foi ia, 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 ia mea sina a aiga, a, aiga. A la ua ave ave tagata foi ia fai mai sa pai suafa. A, a ua oti atoa ia le, ia, ia suli moni o le aiga. Ae aua o le mea lena e tatau ona fai, o, o, o suli moni o le aiga e agai i ai ia mea uma nei. A, a omai loa faamasino fai loa ma le latou faaiuga, a, faapea ia ave i o i sila vaega e a ma ma, a, e tiga la na le iloa o se, na, na iloa foi lele o le, o le, o le, o le mea e le o moni, ae faamoni lava, a, ae faamoni lava, a. And just imagine pe fia la a faapea ua 100 tausaga le mataupu talu ona fai le faaiuga a faamasino, a. Ia lona uiga e oo mai nei lava o safa lava le isi, le isi vaega o le aiga, a. Talu mai lava le faaiuga lea na fai i le 100 tausaga talu ai, a. Talu lava, aua, aua o lea fai mai, ia e le toe, e le toe foi i tua i na mea ua leva na aso. A, a o le mea tonu lena, aua o lea fai mai, o le faamasinoga e maua mai ai le faamasinoga tonu o le, o se mataupu. O maua la se faamasinoga tonu o se mataupu i le tulaga lea ua i ai nei? I don't think so. A, tele aiga e le o latou te le o maua le faamasinoga tonu a le faamasinoga foi lea a tagata, a, lea o lo o fai ai ia foi i lalo nei. Pei o tulaga na foi lea tatou te tilotilo lava i ai, ia faia pea ia le amiotonu a le Atua i faaiuga o faamasinoga lea, aua o lo o tele, ua tele tagata ua le iloloa atu measina a latou aiga, talu ai la faaiuga nei sa faia ua leva ona fai, a, fai i le, i le tulaga foi lele o le, o le masani, a, leaga se o leaga lea faigaluega ia, ia si aiga lea i le matou aiga, ia a fai ai sina, sina, sina faaiuga lelei foi lea mo latou, a. Ia, a la ua le iloloa atu ai measina a isi aiga, a. Aua a e talatalanoa nei Toleafoa i le tele o mataupu ia e tulai mai totonu o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua tatou oo i ai i le taimi lenei ona o le tau faamalamalamaina o le tulaga lea pei ona ou talanoa atu ai au ia. A, tele o nai aiga, ia o le tala lava lea, ia o faamasinoga, o fai, o faiga nei o faamasinoga, ia lea ua, ua, ua le iloloa atu ai matou fanua, ua ave o matou suafa. A, ua te i lava ua pule ai aiga la i fanua ma matou suafa. A o mea o mea a nai o matou matua, a lea ua omai ave ma latou. Talu ai lava le faaiuga a le faamasinoga. A, so o le faamasinoga ia au ia, a, e lelei ai le tatou atunuu, e malepelepe ai foi le tatou atunuu Toleafoa ma Aganuu. Se faamatalaga lena i le mataupu lea i lenei taeao. Malo. Malo le saunoa. Saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Saolele lava ia lau saunoaga, e leai se, se mea e sese, ona o mea o lea ua uma ona tutupu, ua i ai foi. Ia, a o tatou talitonu foi o tatou o tagata o le Alii. faamasinoga sa faia la, o faamasino na sa faia latou faamasinoga sese i fanua foi ia ma, ma, ma suafa foi o aiga, ia ua le taumatea lava, ua fai lava latou ma lagolago malosi o le, o le afi. Ua fai lava latou ma lagolago malosi o le afi. Sa ou manatua lava i aso o ou faigaluega i le falemai o faapea le tala matou faigaluega faatasi foi ma nai isi tinā matutua ua retire mai sa sa fomai pasi, fomai pasi, tausi mai pasi ia i aso ia. Ia, o le isi la ua toe faaipoipo i le palagi, a o le isi sa nofo ma le faamasino, e le o toe faia sona aiga. Fai mai loa lea lea o le, o le, o le loomatua lea ua faaipoipo ma le palagi, e musumusu mai i lou taliga, E te iloa oe sa nofo, ia, tau mai le suafa o le loomatua lea ma te faigaluega uma. Te iloa le mea na sa nofo i le faamasino i aso ia. Te iloa le mea na tupu. Na muamua ia le taavale a le falemai e ki le vailaau foi lele, e faapasi le vailaau foi lele i aua ne i afaina le soifua maloloina o tagata. Ua manogi, ia vaai foi le faafofoga mai a le atunuu, ua manogi le toeaina i luga leaga e ese lea faamasino le piopio. O tala lava ia a lau teine lea i ou autafa, a, ona ou ata lava lea, ou te le i vaai i ai a o tala. A o lau Afioga o le a talatalanoa i le toesa, o mea uma lava na e oo i ai faamasino, pe afai latou te le faia ma le faamaoni. Aemaise foi, o lo o O lo o loimata, o lo o loimata lava ia le mamalu o le atunuu, tama ma tina matutua, o e o lo o taputapuai si o tatou atunuu i Samoa. O a lava faaiuga ma mea e aumai e le fetaui le faafofogaaga a tina ma tama matutua, ona fetagisi lea e lagona e le Atua loimata o matua matutua, leaga a e le faaaloalo i ou matua, tasi lena malaia o lou olaga. O le mea la lea e le iloa e le vaega lea, o lea e loimata tina ma tama matutua o le atunuu ona o le alofa i le Faavae o Samoa ma Tulafono, ua matua kalepe lavalava e le Faamasino Sili faapea ma le Faigamalo lea e i ai nei. E sao lelei lau, lau, o le mea foi lea ia tatou, E le mapu le Maota Samoa, viiga o le Atua, e faaleo pea mea la e sese mai Samoa. E ui lava na inosia ai tatou, ia a o ai e popole i ia pusi. Popole pea i le va ma le Atua. Ataatanoa. Tusa lau fuafua atu ataatanoa Tesa, manua mo lou manoa. Tusa e lima ia. Se i tali atu lava la ia Teorina Teanitoa mai so o se alalafaga. Ia, vaai lou gutu, faamagalosia ia pio lou gutu, faamanuia le Atua i lou gutu, ia faapio lou gutu ma ia fafao i ai ni mea leaga i lou gutu, ia po o gutu foi o lou toalua ma lau fanau ma lou tina ma lou tama ma lou tuafafine. Leaga e te tautala ia oe lea Teoria Tantoa, e te le sau i sou igoa sao po o ai lou igoa o la e silafia e le Atua. Ia faapio lou gutu ma ia faamanuia le faafifi mai luga ia te oe au faamatalaga na e fai leaga e te le sao. Ia, o vaega uma na o le mea, mea oki, a, inu, a. A o le mea la e fai lau faamatalaga, Atanoa, tusa e lima lea ia faamasino lea te, lea, lea te faasolosolo ou mafaufauga, talu ona ou aapia i totonu o faamasinoga i Samoa, e lima lea faamasino lea ou te iloa, e toalua faamasino ua maliliu. Na uma lau faamasinoga muamua lava, sa ou lagogaina lava lau kiga e tasi o faamasino. Sa ou lagogaina lava lau kiga ae sa oogo lava ma ou onosai. Ia, e i ai ia, e la e silafia e le Atua. Sa, lau uluai faamasino, e le i leva lava na uma lau faamasinoga lena, ae oti le faamasino lena, sa ou kiga ai. Ia, sa ou lagogaina lava e tau mai ua oti, e leai lava sou mafaufauga na pau lava mea na i ai, na o le Atua e silafia mea na, ae sa matuai oo ia au lau, lau kiga i ai. Toe fai le isi au faamasinoga foi, sa matuai ou logogaina foi lau kiga, i la ou te iloa le, le iuga o le faamasinoga, ia, a ou sau foi le iuga o le faamasinoga, ou logogaina lau kiga, ae le i umi foi, ae maliu foi le faamasinoga, sa, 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 sa fai foi lau faamasinoga. Sa fai foi le isi au faamasinoga soosoo ai, sa ou lagogaina e faaauau o le isi faamasinoga e toalua. Toatolu ma le mea fina e tau o le faatonu. A, o le faatonu la, sa ou fesiligia ina fesili mai ki au, a sa ou tau na avatu le pepa, a le i, Ou te le pepelo i luma o le Faamasinoga o toto luma o le kaukau luma o le Tusi Paia, pepa lea e faamaonia ai e le i saini lau tama i mea nei. Ioe. Ia, na ou faasaoa ai lava i le taimi lena, ae te ou faalogo ai, e toalua ua aveese mai oe ma le nuu. A, ia ona ou iloa loa lea, o faamasino ia leaga nei e latou faia faaiuga sese, ua faatea, tusa ua faatea. E oo mai i le taimi lenei, e le o feoti la le toalua lena, a ua faatea. Ae sa faia lau faamasinoga. A o le isi la lea sa faia lau faamasinoga, la ou te vaai ai pei ua faasevasevaloaina. Ioe. Ua kekeke. Lea ou te vaai ai pe a savali, ou te tau atu ai isi taimi, na te tau le manatuaina au a. Aisea? Pei ua tau leaga le mafaufau. O lea la e fai lau faamatalaga i mea nei o faamasino. A, aua ne i tatou fefe i nei mea o faamasino. O faamasino pei feokaika. Na ona tau o le faamasinoga, a, o le faamasino moni ma le tagata faamasino, lea e faatino e palagi. E te faaaloalo ia, aisea? E te iloa le sao. O ai la faaaloalo, o ai la faaaloalo i ituaiga faamasino i latou mea piopio ia? O ai lava e fia, e aua le aumaia le suafa o le Atua la e fefe fua i le, a, lea la e fai mai aua e te faamasino. Lea la ua tatou faamasino, leaga ua latou faamasinoa tatou. I mea la na pei na le talatalanoa, e toalua le aualii ia na matou kiga ai, ua feoti. Toalua le aualii ia sa i le faamasinoga na kiga ai, ua tea. Ae toatasi lea sa i ai, na ou logogaina lava lau fanau le malie finagale, ona o la e te iloa le mea sao, ae fai lava. Ia lea la ua i ai nei. Lea la ou te le i toe alu i se faamasinoga, a, ou te le i toe alu i se faamasinoga i le taimi lenei, leaga lea, ae se taimi, la ou te iloa lava e ese le, ese le faamaoni a le Atua ia tatou. A e faamaoni lava, aua e te popole, e le tauia e oe, e taui e le Atua. Lea la ua tatou vaai i le mea na tatou kiga uma ia Sakiu, ma lana mea ua fai. O le a le mea la ua tupu nei? Ua tatau ona faamavae Sakiu. Tatau ona faamavae, na te le iloa fai ana galuega. Ua na solia le faavae a tatou uma lava. E le se faavae na o ia ma le latou aiga, o le faavae a tagata uma lava mea tau Samoa. Ae soli e Sakiu. Aveese Sakiu le Ao o le Malo ae tuuaina ia, faaali ai lona pule, tuu ai le nofoa lea e tasi. Ia le fai mai le matou vasega, ko le afua, e le fai se taimi o Nora e alu ma ave lana nofoa i le latou fale, e faalue mai ai. Ou fai atu, se soia ia faamolemole. Tuu le nofoa ia leaga o le nofoa na faasolitulafono na fai e Sakiu i totonu. E momoli lava lau faafetai i faamasinoga ia a palagi ua omai. Ua maua ai le toa, Aitanoa, ua maua le toa. Lea foi la ave foi e le HRPP ia le Fofoga Fetalai, aua e tatau ona ave le Fofoga Fetalai lea, ua ova lona le faatinoa ona galuega e tatau ona fai. Ioe, e tiga ona tautala mai le Faavae, a, ae fai mamata lava le Fofoga Fetalai, ave i le Faamasinoga. O le Fofoga Fetalai foi na avea ia, ia lana faaiuga foi, lea foi na latou fai mai e le o au o le Palemene. A o ia, o ia o le pule o le Palemene, e tatau lava ona faapea, tuu le mea lena, leaga lea e fai mai le Faavae. O le mea la lea, aua ne i tatou le malie, atonu o le auala lea e aumai e le Atua, aveese taitasi atu ai le auteni ia. Ia, pei o le tali atu lena talatalanoa ma le faaaloalo lava. Ia malo, faafetai atu Toleafoa i le vaega lea, aua e moni lava, tatou te talitonu uma i le faamaoni o le Atua. A, Moi. Aua e pei ona, pei foi ona e saunoa ai ma tala ai foi ia, ia, ia Ainuu, a, lea foi na faamatala mai ia te au se tasi o faamasino i aso ia, i totonu o le, i totonu o le Faamasinoga a Samoa, a, a, e nofo atu i se mea lea o Atua, a. Ia lea, a lea, o le, o le tala la, o le faamatalaga na tau mai ia te au e le, e le tama o, le tama o, o le, o le matou aiga, o lou toalua, a, fai mai, ia, e faamaoni lava ma fai ia le mea sao i mea nei o faamasinoga. Leaga o mea nei o faamasinoga, tele tagata faia le mea sese ae na iu lava i ai le toasa o le Atua. Fai mai le tala a le toeaina i te au tanoa, ae vaai i le toeaina sa faamasino. Na oo na ave i fafo i le, i le mea foi lele e i ai le, le sai o puaa, se i vaeane lava le atunuu. A, a, ua umi le ulu e le keua, ua, a, ua umi a tigilima, a, a o atu tagata e ave i ai se meaai e taua i ai meaai foi e totou ua matuai, ua matua faaletonu lava le mafaufau. A, a, i le mea na oo i ai, ia ae fai mai, mea o le fai faaiuga le fetaui sa i ai. Ia, o le tala na tau mai fai mai, o le sa'i na i ai o tagata o le atunuu i le sesē o ana faaiuga sa fai, ia, i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea la na ou nofo lava lea ma ou tilotilo ma ou mafaufau i ai. Ia pei la ua e saunoa foi i ai i le taeao lenei Toleafoa. Le iuga o tagata e fai ia faaiuga o faamasinoga i le leai o se amiotonu. Sao lava le tala lea. Na o le tatou faatuatua lava i le Atua ma fai le mea tonu ma fai le mea sao. Moi lelei. Na ka fifili lava lea o le vaega lea ma le Atua. Moi lelei. Aua e leai foi se mafai ona tu ma tetee atu i le Atua. A sau lava la lou faasalaga, o oe ua umi lou ulu ma ou tigilima ma ou tigivae ua a foi ua umi. Ia, o le mea lena e oo i ai. Ae tau taofiofi mai oe i totonu o le sai. I le tulaga leaga foi lele, ta te le fia mafaufau te ita i ai, aua ta te alofa foi i ai. Ia, o tagata, o tagata, ia, ae vaai la i le faasalaga e fai ai. Le faasalaga e fai ai. O le mea la lena foi lele, o le lapataiga foi lena i tatou faamasino uma lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ioe. Pe o le fofoga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, pe o le faamasinoga foi lea o le Faamasinoga o Soligatulafono. E leai, leaga o la e silasila ma faafofoga ia le Faamasino Sili i le lagi, i le faataunuuina o a latou galuega. Ia, aua e i isi tagata foi lea ou te iloa, lau te malamalama lelei i vaega ia. Ia, ae leaga ua fai lava le manao latou ona ia tau faamalie loto o tagata i le lalolagi lenei. Le o koe popole i luga. Lau faapea, ia, se i uma lenei lalolagi, koe, ia, e leai se avanoa e toe maua. Leaga o le faamasinoga tonu lea, la e o lo o afio mai luga i le lagi, ia o ia le faamasino o faamasino, ia na te faia faaiuga tonu, ia ma faaiuga sao, ia o mea ia tatou te vavaoa i lalo i nei, Toleafoa ma Aeanuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Tai foi, manaia foi mataupu ua tatou talatalanoa, ia ona o iuga e oo i ai ia faamasino pe a le faia foi a latou galuega i le tonu mai le Atua. Ia o le a foi ua uma tatou malamalama ua tatou faitau foi i le Afioga Paia a le Atua i le mamafa foi o Lona toasa i faamasino, leaga o le galuega lea lea na tuu i ai e le Atua ia faia ma le amiotonu. Ia ae atanoa, ia manaia foi le, ia atonu foi o le a faafofoga mai ma se i tauava ae ma migao i le Atua, ia ma alolofa i tagata. Ia ae ona talu ai, ia ona o Toleafoa foi ma lana galuega, ia o lea foi a tau alu atu foi i lenei aso e le i faigaluega ananafi, ia avatu ia lea avanoa e aumai ai tatou tala fou, ia ona tuua ai foi lea o le tatou, o le mea nei lau Afioga i le Ataatanoa. Ia, ma lelei, faafetai. Ia, o tatou tala fou, ia, o lenei foi taeao. Ia, o tatou tala fou, auina atu lea i le lagolago mai a le kamupani o le Native Events and Harrods ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni, 24872 po o le 24874 po o le 7680884. O le imeli, hjfaaolotoi@gmail.com. Ia, faasootai le susuga ia Tuilaepa ma faletua ia Catherine Faaolotoi i numera e pei ona laulauina atu, ia aua foi so o se auaunaga o lo o faatino, ia aua foi outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. E momoli atu foi le faafetai ma le faamalo i le HRPP Supporters Group ma le au lagolago uma lava ia a le vaega faaupufai ia a le HRPP i le aai o Melepone, ia i le setete o Victoria i Ausetalia. Tala fou o lenei taeao. Ua tusi atu nei le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, le Afioga a Ponatoe Luafesili Pierre Lauofo, e fautuaina le Fofoga Fetalai o le Palemene, Papalii Lio Taeu Masepau, ina ia molia sui faipule ia Ale Vena Ale ma Tuuu Anasii Leota lea ua faamavae mai le faafaletui a le HRPP ina ia molia i laua i le faamasinoga i le la soliaina o le vaega o le Tulafono o Faiga Palota a 142.1 o le 2019, lea o lo o tapaina ai le Fofoga Fetalai a faamavae loa sui faipule mai a latou Vaega Faaupufai na finau ia na finau mai ai ma palotaina mai ai i le Palemene, fai loa se faasilasilaga lautele e logoina ai le atunuu i se faiga palota laitiiti a itumalo faafaipule ua faamavae, pei ona manino i lalo o le Tulafono o Faiga Palota o le 2019. I lalo lava o lea lava Tulafono, o lo o i ai se faaupuga e mafai foi ona faamalolo tumau ia lea faipule po o ia faipule pe a le auai i se fono a le Palemene mo le 3 aso sosoo e aunoa ma se mafuaaga tatau. Faaalia foi e Lauofo, e mafai foi ona molia sao lava ia faipule i le faamasinoga e aunoa ma se toe faatalatalanoaina e le Palemene o lea mataupu. Na ia faaopoopo, e leai foi se aiaiga faaletulafono o i ai i le Tulafono Faavae e alofaga i ai nei sui i lo la manatu e fia auai atu i se isi Vaega Faaupufai. O lo o fesiligia e Ale ma Ulu le ai o le o ia ai o la ia tatau i le le mafai ona auai atu i se isi Vaega Faaupufai, a o lo o manino lava le Tulafono. O le vaiaso fou na tea, o le vaiaso foi na tea na tuuina atu ai se tusi mai le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le Fofoga Fetalai i aiaiga o lo o i ai le Tulafono o Faiga Palota i le tatau ai loa ona valaauina loa le faia o faiga palota laiti a itumalo e lua o Faleata 4 ma Siumu ona o la faamavaega mai i le Vaega Faaupufai na palota maia i le Palemene. O le tusi atu o le itu a le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le aso 4 o Novema, le aso tofi o le masina nei, na faataatia atu ai e Tuilaepa i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Taeo Masepau, sana fuafuaga i le faiga palota laitiiti a Faleata 4 ma Siumu. Faaalia e Tuilaepa i lea tusi, o lo o manino i le Tulafono o Faiga Palota a faamavae mai loa le sui po o ni sui faipule mai i lana Vaega Faaupufai, ua tatau ai loa ona fai lana faasilasilaga faalauaitele e logoina ai itumalo ua avanoa nofoa o ia sui faipule, ae toe valaau loa ia ni faiga palota laiti a ia itumalo. Saunoa foi Tuilaepa o lo o manino le Tulafono a faamavae loa le faipule mai lana Vaega Faaupufai, ua toe saili loa se isi e tauaveina le nofoa o le itumalo. I se saunoaga faaopoopo a Tuilaepa na ia taua ai, o suiga nei i le Tulafono i le tausaga e 2019, o se taumafaiga e saili ai le amiotonu o sui faipule. O se faataitaiga lelei lava na tulai mai i le tausaga e 2020, lea na faamavae mai ai Fiame mai le HRPP ma faasilasila e alu e avea ma sui faipule tutoatasi, ae o lo o mautinoa o lea o le a alu e tutoatasi ae agai loa i le faaopoopoina o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma o lona uiga, e leai ma se faamaoni i tala sa faia e le Afioga a Fiame. Na faaalia foi se manatu e Tuilaepa, o le o ese o Ale ma Ulu e le moni le tala faapea e le fia alu ese Tuilaepa mai le taitaiga o le HRPP, ae o se vaega lea o taumafaiga lava a Fiame a le Tamaitai Palemia ia maua e le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le 2/3 o faipule o le Palemene ma taunuu ai lona manaoga ia suia Tulafono a Samoa aemaise o le Tulafono Faavae a le atunuu. O le agai ese mai ai o le fofoga, o le agai ese mai ai la o le Fofoga Fetalai i le faailoa mai o le a avatu lea mataupu a Ulumaale e faatalanoaina i le Palemene i le aso 20 o Tesema, lea e toe tauaofi ai le Palemene, ua mautinoa ai le oia ai o le faatonuga ma le taitaiga a le Tulafono Faavae o lo o pule ai le atunuu lenei o Samoa. O le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga lea ua soloia ai nei le filifiliaina o le Afioga Toamata Nora Leota o le sui tamaitai lona tolu o le 10% o tamaitai i le Palemene i se faaiuga ua toe faafoi ai faipule o le Palemene i le 53 ae le 54. O lea foi faaiuga na soloia ai foi ma le tagi a Toamata Nora Leota lea na tali ai le talosaga toe iloilo a Aliimalemanu Alofa i se manatu o Leota ma ana loia i lalo o le Vaega 44 puipui muamua e le o faamaoniaina foi ma teena ai loa le soloia o le nofoa lona tolu o le faatonuga a le Faamasinoga Maualuga ma faatulaga sao mai ai loa sui tamaitai e toaono o le Palemene ae le fitu pei ona poloia ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le faaiuga a le Taitai sa i ai o le Faigamalo a le HRPP i le faatulafonoina ai o le 10% pei ona saunoa muamua ai Tuilaepa o le uunaia ai o tinā o le atunuu ina ia auai ma lotolotoi ai tinā uma o Samoa mo se latou leo i upufai a Samoa. Nai lo le tulaga o i ai nei, e lē taitai ona tele ni tinā i upufai a le Malo o Samoa. O le maea ai o le faiga palota tele a Samoa i le 2021, na faaalia ai le lē fiafia o le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa ma le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Laauli Leuatea Schmidt, i le Tulafono fou a Tuilaepa ma le HRPP o le 10% i le manatu ua lava tele a lava le palota masani e tauvā faatasi mai ai ia alii ma tamaitai e sailia tofi faipule o itumalo taitasi ae soloia ia le 10%. Ua agai nei le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai i Samoa, le Samoa Tourism Authority, ma se faalapotopotoga o tagata e pulea Beach Valleys i Lalomanu i Aleipata e faatu ma faagaoioia sa latou tali atu i lipoti ua teauleagaina ai le galuega o le toe faaolaolaina lelei o le atinae o le turisi i Samoa talu ona toe tatala tuaoi o le atunuu ina ua maea le 2.5 tausaga ona o le faamai o le Koviti-19. O ata sa pueina ma faaalia i luga o upega tafailagi e se tagata turisi o lo o faia se la finauga i le maualuga tele o le totogi o lo o tapaina e se tagata e talitonu e onaina nei fale na aliae mai ai e faitioga e tauvalea ai lea atinae. O galuega nei o lo o taumafai ai e tali atu i lipoti sesē lea o lo o faasalalau e nisi o tagata turisi lea ua omai ma faatupu tala e le moni. O se tasi o ia tala o lo o i luga o upega tafailagi o lo o finauina ai e nisi o tagata o lo o faia se o lo o asia se matafaga i Aleipata le tau o lo o tapaina a e o ai tagata e taeele ma faaaoga lea matafaga. O le aso ananafi na ave ai se faaaliga faalauaitele i turisi a le Ofisa o Turisi o lo o i ai i Samoa i le taimi nei ma turisi o lo o foufou mai e asia Samoa ia mataala i faiga nei ma lipoti atu i le latou ofisa mea faapea e tulai mai ma auala e foia ai mataupu faapenei. Ua fautuaina ai foi e le Ofisa ia turisi uma lava ina ia talanoa pea ia latou iā i latou o e e puleaina nei fale ma pisinisi i faafitauli e tulai mai a o faagasolo pea a latou tapaoga ma maimoaga i Samoa nei. O le a usuia foi ia se fono a le Asosi o Fale Mataaga i Aleipata e talanoa ai le faafitauli o lo o tulai mai pea ma lipotia e tauleagaina ai le galuega ma o le a toe faamalamalama ai foi ma le tau o auaunaga uma o lo o latou ofoina i tagata tafafao maimoa mai. Ae le i faamaeaina le faatalanoaina o le polokalame o galuega faavaitaimi a le Pasefika lea sa usuia mai i Samoa i le vaiaso na tea nei, na faaalia ai e se sui o usugafono a Niu Sila ma Ausetalia le talosaga a Samoa ma le Pasefika e toe iloilo totogi i le itulā o tagata faigaluega o lo o galulue faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. E le o se tonu lea e mafai ona faia e le Malo o Niu Sila ma Ausetalia ona o latou e le o faafaigaluegaina ia nei tagata a o pisinisi a tagata Niu Sila ma Ausetalia. Ma le isi, o le malilie ane o Niu Sila ma Ausetalia i lea polokalame, o le totogiina lea o tagata i lalo o le polokalame e totogi faatapulaa maualalo po o le minimum wage a ia atunuu lea e laugatasia uma ai atunuu e lua, Niu Sila ma Ausetalia. O se suiga o le totogi maualalo e totogi atu i tagata galulue ma faigaluega faavaitaimi o le a tele ai nisi suiga e aliae mai mo le totogi maualalo mo tagata faigaluega uma a ia atunuu e lua o Niu Sila ma Ausetalia. Tatou tala na o lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataata noa o le TSA, tusa foi ma le momoli mai o tala fou, aua le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu. Faafetai tele, ia ua logo faatutuila le faafofoga a le mamalu o le atunuu, aemaise lava i tama ma tina matutua i tala moni o mea tutupu o le a tutupu, tau tutupu mai Samoa. Tatalo lava le Maota Samoa ma ana paaga, faamanuia tele le Atua i lou soifua maloloina, maua le malosi, ia aua le faaauau pea o le tautua mo le atunuu, le gata i Samoa, ua oo mai lava i atunuu e mamao lau tautua lau Afioga i le ataatanoa o le TSA. Manuia foi lenei aso i le galuega o totoe, manuia alofa atu foi i le faletua ma le nofoaalo, ae atanoa, ia avatu le avanoa e te faatofa mai ai le atunuu, tatou taumavae ai lea, ia ona o galuega Toleafoa. Ia, faafetai Aenuuu, ia, e avatu foi lenei avanoa e momoli atu ai sau faafetai i lenei foi fesootaiga i lenei taeao fou ua tatou talatalanoa foi, ia ma viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia aemaise foi le Afioga ia Toleafoa o lo o tapena mo galuega o lenei aso, ia e faapena foi le susuga ia Mike. Ia, momoli atu foi le faafetai i lenei taimi o le taeao, ia i nai o tatou matua matutua o lo o taputapuai mai, ia le aufaigaluega a le Atua o lo o talafaauto ia i lea i lea atunuu ma lea atunuu o lo o outou alaala ma papaaao ai, ia aemaise foi o Samoa nei, ia i le latou tapuaiga mau a tama ma tina matutua, ia aemaise foi le laveloa o le tatou atunuu ma i latou o lo o i luga o upega tafailagi, le api o foliga ia ma le YouTube. Faafetai tele lava mo lenei taeao, le taliaina foi ia o le auaunaga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi ia le maleifua mai Samoa ma Ausetalia i lenei taeao. Faafetai ia le faatasi mai ua tatou feiloai ai. Ia ae alofagia e le Atua fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso, ia faapena ona tapasaina e Lana Afio ia galuega, ia o aoga, ia o le agai atu foi i le faaiuiuga o lenei tausaga e pei ona i ai, ia alofagia e le Atua ia le outou tatou nofo valavalai ia mai le tatou atunuu o Samoa nei. Faamalulu atu foi se upu le tautamalii aua le faafogafoga mai, ia lafo i nuu le aiga. Ia mo lenei taimi ai nuu, faafetai mo le avanoa, feiloai foi i le taeao a taeao. Ia ae faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Ia, o malu o le atunuu, ia, faamalulu atu foi ia i latou sa agalelei mai foi ananafi i le Afioga i le Polofesa, ia, o le a lau atu le tou maau i le aso a taeao ona ua utiuti le tatou taimi. Ua alu le tatou taimi i le talatalanoaina foi o faamasino piopio ma faamasino le amiotonu. Ia, lau Afioga i le Faletua, Maugamu, faafetai tele le mafuta mai. Faafetai foi i luga o le api o foliga faapea le YouTube tusitusi faaaloalo mai. Faamanuia le Atua mo outou, manuia faiva ma tiute o lenei aso. Faapea foi ia le tapuaiga a matua i laoa ma maota, aemaise foi o mafuta mai totonu o falefaigaluega so o se mea, ia i ai le alofa o le Atua mo outou uma. Faamanuia foi i nai fanau i aoaoga, malutia lo latou soifua ma le matapoto o le Alii o le lalolagi, ia taunuu i fale i le saogalemu i le faatasi o le tatou Atua. Fai foi ua i ai se upu ua sala, ia e faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, aemaise le ataatanoa a le Telesa. E tatou toe feiloai i le malu a taeao i le aso a taeao, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, Viiga o le Atua i Sini Ausetalia. O mai aso mai, ia fina fina.